Tin-Hungh oc, bun mbuo dauh dauh yietc zungv ninh nyei naamh nyouz, mbuo nyei jiu-baang doic. Mv gunv mbuo yiem hnangv mungv, yiem hnangv laatv, yiem hnangv deic-bung ndongc haaix go, mv baac mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv weic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo dauh dauh yietc zungv. Liuz laengz gaengh hei haic, jorm hnyouv haic, ih hnoi gaengh duqv buatc mbuo mienh muoz camv daaih, caux jienv zoux leiz-baaix gaengh hei haic. Gaengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Naaiv wuov, bun mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv ceng Tin-Hungh. Liuz hnangv jangx gorngv naaiv maaih deix gorngv yie mbuo bathroom naaiv maaih deix duqv buatc nyei, yiem ga'nyiec nqa'haav nqaang wuov oc. Liuz naaiv wuov nyanc hnaangx nyei daaih yiem mv maengx bung naaiv, mbuo haaix zanc haiz hnyouv sie qiemx zuqc laanh naaiv, mbuo mv zorqv ga'naaiv nyanc oc. Liuz naaiv wuov, liuz maaih i norm portable bathroom oc, gorngv mbuo ndau buangv mingh mv duqv bieqc naaiv, mbuo ga'nyiec mv maengx bung wuov, cuotv norm bung naaiv gaengh naaiv, mbuo maaih i norm portable bathroom oc. Liuz naaiv, laengz zingh Tin-Hungh oc. And one other thing, naaiv norm schedule naaiv yie mbuo maaih deix yie mbuo zoux jienv prize nyei oc. Gorngv mbuo zorqv zuqc nqa'haav nqaang wuov, mbuo mangc jienv nzaangc siqv gorngv winner naaiv, maaih jienv number 1, 2, 3, 4, 5 oc. Liuz naaiv dangh mbuo, dangh ninh gorngv hnangv nor number naaiv, mbuo tov mbuo zorqv mbuo ของขวัญ oc. Ninh mbuo mv deix oc, ninh mbuo mv deix bun naaiv. So nor tov sai baeqv oc, sai baeqv meih faaux daaih tengx daux gaux liuz mbuo jiez gorn ceng jienv Tin-Hungh mingh oc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo mv heuc yie gorngv nyungc, ninh mbuo heuc daux gaux hnangv, mbuo yietc zungv daux gaux oc nyungc. Yie mbuo yiem hlang nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, meih nyei domh en, meih nyei domh qaqv, beu jienv Ziouv nyei naamh nyouz yiem camv norm mungv nyei ih hnoi dingc ziangx daaih gapv zunv yiem mv norm leiz-baaix dorngh, yiem naaiv mienh nyei dauh norm jiu-baang naaiv, yiem naaiv juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Gunv yie mbuo maaih deix daaih jauv go deix, maaih deix daaih kouv deix, mv baac yie mbuo a'hneiv haic daaih duqv buatc mienh muoz, duqv buatc Ziouv nyei naamh nyouz ziepc bung nyei daaih. Ziex dauh za'gengh a'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh aac, bun mv norm hnoi za'gengh benx cing-nzengc nyei hnoi, benx longx nyei hnoi, taaih Ziouv nyei hnoi, bun yie mbuo hnamv dingc Ziouv Tin-Hungh maaih taaih hnangv. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ih zanc maaih deix yiem daaih jienv nyei, yiem jauv zaangc daaih mv gaengh taux, mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv meih nyei Singx Lingh zungv yienx ninh mbuo yaac beu ninh yiem jauv zaangc daaih manc-manc daaih taux naaiv juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Gunv ih hnoi yie mbuo yiem ga'nyiec maengx hnyouv deix, Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo haih la'kuqv wuov deix, yie mbuo mv dorh daaih an hnyouv. Haaix nyungc longx nyei taaih Ziouv nyei deix bun yie mbuo dapv jienv hnyouv longc yaac taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo gapv zunv oix jiez gorn longc norm ziangh hoc benx nzienc nzingx nyei ziangh hoc, benx cing-nzengc nyei ziangh hoc taaih meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix gapv hnyouv, oix gapv qaqv juangc jienv yietc zungv korv norm ziangh hoc daaih longc. Yie mbuo dor-ziec haic Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec daux gaux laengz zingh Tin-Hungh yiem Ziouv Yesu cing-nzengc nyei singx mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv taux nzoih daaih a'hneiv haic. Ih hnoi se za'gengh longx haic nyei hnoi. Tov meih mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih mbuo caux jienv mbuo baaux mbuo mbui nyei oc. Ih hnoi za'gengh njien-youh hnoi, mbuo oix longc nzengc mbuo nyei domh qiex ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux mingh 263 oc. Yie mbuo nauc nyitc weic ih hnoi se dongh Yesu nyei cuotv seix hnoi oc. yie mbuo, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih mbuo oc. Gengh laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. Yaac laengz zingh yie mbuo nyei Diana oc, ninh yaac dorh jienv mienh lunx mienh daaih baaux jienv nzung oc, njaaux jienv fu'jueiv baaux nzung, gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Yaac laengz zingh yie mbuo hoqc nzung guanh, ninh mbuo gengh hoqc nzung kouv nyei, maaih gong camv nyei. Yie mbuo nyei jiu-baang mienh zoqc nyei oc, yaac maaih ziangh diuc jauv oix zuqc zoux oc, mv baac ninh mbuo gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Hnangv diuh mbuo nyei houx-dauh nzung nor oc, mbuo gengh hnamv Tin-Hungh. Liuz mbuo mv gunv yie mbuo zoqc, mv baac yie mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh dauh dauh hnangv oc, ceng Tin-Hungh dauh dauh hnangv, laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Hnangv nor mbuo community, okay, yie mbuo zuov jienv muangx mbuo, yie mbuo daaih mbenc lauh haic, zuov duqv taux norm hnoi. Mv baac okay nyei, mbuo community ni, mbuo taux mbuo nyei cuotv baaux nzung guanh oc, mbuo community jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo gengh baaux duqv yaauc gorx, gu'muangx gorx, hnangv nor aengx nauc duqv taux dieh norm Christmas aqv naaiv. Yietc yaac gorx mbuo nyei, gorx aac, meih ready aqv haah? Naaiv nor hoc bun ninh mbuo oc. Hello. Ok, mbuo nyei jiu-baang mienh muoz mbuo ziangx nor daaih ndaangc aqv oc. Yie mbuo camv dauh deix nyei. Maaih deix nziex mbuo yiem ga'nyiec maengx mv duqv haiz mv bei. Hello, hello. Yie mbuo da'faanh haih baaux duqv mbui nyei buonc nor, yie mbuo daaih baaux nzengc aqv. Mv zeiz gorngv haih nzung fai mv haih aqv. Jiex mingh aengx baaux da'nyeic diuh oc. Ziouv Yesu caux se hnoi, mbuo lomh nzoih daaih zaah jienv hnyouv, ceng mbuo nyei Giduc Njoux Ziouv, daaux nzung ceng ninh, yietc liuz hnamv mbuo nyei Hungh. Ziouv Yesu maaih mbuo jaax-laih, ninh maiv zeiz dongh jiem fai nyaanh. Ninh se longc ninh ganh nyei sin zuoqc mbuo nzuonx daaih, oix bun mbuo haih duqv ziangh maengc. Njoux Ziouv Yesu, gengh zuqc dieh bouh, yaac zuqc dingc borngc. Baamh mienh yaac lorz zorc ninh mbuo ndortv jienv m'nqorngv, dorh ninh mingh dingc, ndiuv jienv ziepc nzaangc jaax-diex, zuqc diex jienv taux jiex baamh weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se Ziouv maaih mbuo daaih, mbuo daaih ceng Ziouv Tin-Hungh, weic nyungc mbuo maaih lamh hnamv, dongh Ziouv laengz bun sienx nyei mienh duqv caux ninh jangv ziex norm lorh nyei dorngx. Yangh dauh Ziouv ninh za'gengh zuqc siouc kouv weic mbuo baamh mienh. Mv gunv ninh zoux haaix longx mv baac mbuo mienh haih lorz jauv daaih, mv zeiz zoux longx bun ninh, baac zoux doqc hoic ninh, dorh ninh mingh ding oc. Ziouv, Ziouv Yesu, gengh zuqc dieh kouv, yaac zuqc dingc borngc. Baamh mienh yaac lorz zorc ninh mbuo ndortv jienv m'nqorngv, dorh ninh mingh dingc, ndiuv jienv ziepc nzaangc jaax-diex, zuqc diex jienv taux jiex baamh weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se Ziouv maaih mbuo daaih, mbuo daaih ceng Ziouv Tin-Hungh, weic nyungc mbuo maaih lamh hnamv, dongh Ziouv laengz bun sienx nyei mienh duqv caux ninh yiem ziex norm lorh nyei dorngx. Mbuo cingx ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yie buatc haaix mienh gorngv taux wuov liemh zeih beuv liemh zeih liouh nor, yie mv dunh joux waac nyungc mv bei. Mv baac daaih ih hnoi mbuo hnangv nor oc, hmuangx hoc ih hnoi gorngv longc nor. Naaiv se maaih camv dauh deix mienh nyei liuz, mbuo mienh maaih deix zoux gong, maaih deix yaac mv nangc sorng leiz nor. Jiex daaih norm leiz-baaix hoc deix mi'aqv. Liuz aqv, ninh mbuo yaac mv duqv bungx, liuz a'hmuangx ganh lorz deix mienh daaih hoc. Liuz naaiv, naaiv daaih beiv duqv meih mbuo haih mangc duqv mengh baeqc fai mengh baeqc mv bei. This is gonna be the center right here, okay? Another center now. Yeah, this table is gonna be the center of this, yeah, of the stage. Yeah, right there. All right, that's the center, okay? Mbuo mangc wuov green wuov naaic center. Mbuo dongh ninh mbuo mbaih jienv naaiv se oix zoux taux deix Njoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Ninh daaih naaiv baamh gen, ninh nyei ziangh maengc hnangv naaiv yiem oc. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo baamh mienh, buatc mbuo kungx yangh dorngc jauv hnangv, mv haih lorz duqv zien baengh orn. Naaiv ninh ganh ziouc faix ninh ganh fai ninh ndoqc Dorn, Njoux Ziouv Yesu, njiec baamh gen, daaih bieqc yietc dauh m'sieqv dorn nyei sin heuc Maa^li^yaa. Maa^li^yaa caux jienv Yosepv mingh ndiev Mbetc^le^hem Mungv. Taux wuov yaac ninh yungz duqv dauh dauh dorn. Ninh cengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Njoux Ziouv Yesu. Jiex daaih mv nangc lauh yaac aengx maaih deix dongh bung daaih nyei fin-saeng cuotv jauv go haic daaih baaix ninh, yaac dorh jienv zingh nyeic daaih bun ninh mbuo. Ninh mbuo yaac za'gengh a'hneiv haic oc. Jiex daaih nqa'haav, Yesu hlo deix caux jienv ninh domh mienh mbuo mingh wuov Mbetc^le^hem, mingh ndiev Mbetc^le^hem Mungv naaic, mingh wuov jiex siex maengc zipv liuz, ninh mbuo nzuonx maengx yaac lorz mv buatc Njoux Ziouv Yesu. Lorz ziex bung lorz gau, aengx mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv buatc Ziouv Yesu yiem wuov. Ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Ninh gorngv, Maa mbuo zeiz hnyungv hiuv duqv yie horpc zuqc yiem yie Die nyei biauv niaa? Yesu hlo daaih, ninh yaac oix mingh lorz Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Lorz buatc Yo^han yaac a'hneiv nyei tengx ninh jiex leiz. Jiex liuz leiz norm ziangh hoc yaac maaih norqc njiec oc. Mbuo yaac haiz gorngv, Tin-Hungh gorngv, Naaiv se yie hnamv, yie nyei Dorn-hnamv. Mbuo buatc maaih nzunc ninh mbuo bieqc jienv nzangv mingh wuov huaav Gaa^li^li Koiv-Dorn wuov, borngz gorng domh njungh nziaaux wuom buonc bieqc ninh mbuo nyei nzangv, za'gengh buonc duqv seix haic. Ninh mbuo yaac, Bide mbuo, daaih gorx mbuo gamh nziex gau, mv duqv haaix nor zoux. Mbuo ziouc mingh lorz Ziouv Yesu, heuc Ziouv Yesu jiez sin daaih yaac hatc mv gorngv domh lungh nziaaux. Ziouv Yesu nyei qaqv hatc, lungh nziaaux ziouc suonc jienv mingh. Liuz, lungh nziaaux yaac dingc. Lungh nziaaux zungv muangx ninh mbuo nyei waac, muangx Ziouv Yesu nyei waac. Maaih nzunc nor, Yaalatv mbuo i hmuangv maaih dauh sieqv butv baengc gouv haic. Ninh mbuo mv haih noic duqv longx. Jangx taux Ziouv Yesu haih zorc duqv ninh mbuo, Yaalatv ziouc mingh lorz Ziouv Yesu. Mingh nyei ziangh hoc ninh nyei sieqv zungv daic mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu da'nqaang daaih taux zorc ninh nyei sieqv yaac aengx paan nangh daaih, aengx ziangh jienv. Ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, ninh mbuo i hmuangv laengz zingh haic naaiv Ziouv Yesu oc. Yesu zunh doz, mienh maanh ziex bung ziex louc nyei daaih lorz, daaih muangx, oix hiuv duqv njoux Ziouv Yesu hnangv haaix nor, yaac oix zorc ninh mbuo nyei baengc. Mv baac wuov norm ziangh hoc maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh benx baengc kouv haic oc, benx baengc hutv, ninh duqv nzaaux nzengc nyei zinh nyaanh. Ninh hnamv gorngv ninh mingh hluo zuqc Yesu lorh nor, ninh nyei baengc longx aqv. Ninh ziouc ei jienv ninh nyei sienx fim hluo liuz Yesu, ninh baengc gengh longx, ninh yaac gengh laengz zingh haic Ziouv korv-lienh ninh. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic fai ninh daaih naaiv baamh gen zoux nyei ziex nyungc, caux ninh nyei sai-gorx mbuo yietc hnaangx ziex nzunc, mv baac naaiv benx nqa'haav laai nzunc aqv, caux ninh nyei sai-gorx mbuo juangc nyanc singx hnaangx. Nyanc liuz singx hnaangx ninh yaac hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc aqv. Zaqc baengh oix zorqv ninh. Ninh mbuo ziouc ziex dauh zorqv ninh, mborqv ninh, aengx dorh ninh, zoux bun ninh gengh mun haic. Mborqv baac ninh liuz, ninh mbuo yaac aengx dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh diev gau, diev mv duqv gengh jiex dangx yaac daic aqv. Liuz dorh ninh mingh biopv jienv yiem wuov zouv. Mv baac daic nyei qaqv maiv haih hingh jiex mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Buo hnoi hnangv Njoux Ziouv Yesu ninh aengx paan nangh daaih ziangh jienv. Weic naaiv mbuo sienx kaux mbuo Ziouv Yesu mbuo yaac maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix dongh naaiv aqv. Se gorngv haaix dauh mv gaengh sienx kaux Ziouv, Ziouv Yesu yietc liuz ziangh jienv ninh maiv goiv yienc ninh mbuo. Gunv dingc hnyouv daaih sienx kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh Yesu oc. Naaiv oc. Buoz-ndoqv bun meih bun Yesu zorc duqv lorqc. Bun Yesu zorc buoz-ndoqv, zorc hnyouv, zorc lingh wuonh, bun longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, ceng Tin-Hungh diuh nzunc, ziouc bun Tin-Hungh nyei hlauv hlopv nzengc nzuonx nzengc daaih benx junh weic zuqc Yesu zoux mbuo yietc zungv zuangx mienh nyei wuov siang-laangh weic mbuo nyei zuiz, mbuo yietc zungv mienh camv daaih zoux Yesu siang-mbuangz. Ih hnoi Yesu caux wuov Yesu zipv duqv siang-mbuangz caux jienv siang-laangh benx cai-doix mi'aqv, duqv yiem Tin-Hungh mi'aqv. Laengz zingh. Gorngv duqv mbuo naaiv hnangv. Zungv jienv mienh lui-houx mv deix mbuo cuotv ndaangc oc, yie mbuo bun jienv wuov hoqc nzung guanh ninh mbuo baac beu jienv present bun mbuo nyei nor. So dangh ninh mbuo faaux jiex daaih naaiv ninh mbuo tov mbuo zuqc lui-houx deix daaih mbuo zorqv mbuo nyei ของขวัญ oc, mbuo nyei present. So mbuo zorqv jienv mbuo present daaih oc. Mv baac mbuo present fai mbuo, ninh mbuo hnangv nor bun mbuo mangc gaax dangh ninh mbuo. Laengz zingh oc, mbuox jienv gorx aengx caux muangx waac gorx, yie mbuo heuc mbuo zuqc jienv mienh lui-houx liuz, mbuo yaac zuqc jienv daaih hoqc yie mbuo caux jienv. Tov mbuo jiez sin oc, dongh wuov zuqc mienh lui-houx wuov deix. Yie mbuo maaih deix zingh nyeic, deix dien zingh nyeic bun meih mbuo. Laengz zingh. Tov mbuo aengx jiez sin daaih mbuo lomh nzoih baaux mv duqv nzung oc, longc nzengc mbuo nyei singx qiex baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. camv lorqc sorng dongh mbuo nyei schedule nqa'haav nqaang fiev jienv nzaangc siqv nyei wuov. Taux maaih nzaangc siqv gorngv dongh winner naaiv liuz, fiev jienv number 1, food 2 wuov oc. Nyei liuz dorc naaiv haaix dauh hingh oc? Haaix dauh? O, longx haic, longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Ok, hnangv nor ih hnoi meih daaih taux naaiv dorh oc, liuz nduov laengz zingh Tin-Hungh yaac goux jienv meih taux naaiv. Ih hnoi nduov Tin-Hungh yaac bun norm gift meih oc, longx haic se nyeic, yie mbuo jiu-baang bun yie mbuo jangx taux meih duqv hingh norm gift. Meih maaih haaix nyungc waac gorngv deix laengz zingh Tin-Hungh nyei fai meih bun ninh, bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh, meih gengh hnamv ninh lorqc haaix wuov, hnamv mbuo ih hnoi hoqc dauh nzung nor, mbuo za'gengh hnamv Ziouv Yesu. Yie laengz zingh Tin-Hungh buatc yie mienh waaic mienh, ninh ceix en bun yie gengh laengz zingh mienh. Ih zanc Tin-Hungh ceix en bun yie laengz zingh mbuo mienh camv yietc zungv. Haleluyaa, gengh laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz dorc, liuz dorc maaih bun gift ninh aqv. Number song, ok. Nyei, number 5 ni? O, naaiv number 5 oc, ok. Number 1 oc, nyei number 5 ni? Number 5 nyei mbuo faaux aqv. Mbuo faaux aqv. Gorngv mbuo sai nor, yie mbuo waac nqorngv-famv hlo jienv mingh nor, dangh zoux mbuo gauh nyeiv jienv mingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc meih faaux aqv. Hnangv duqv yaac duqv. Feix hnangv nyei oc dorc aqv, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun meih yaac goux jienv meih. Mv gunv meih jiex daaih nyei hnangv hnyangx, jiex daaih nyei hnyangx hnangv nor mv baac bieqc norm hnyangx daaih Tin-Hungh buatc meih nyei hnamv. Meih yaac duqv norm leiz gaax duqv norm present oc. Yie mbuo duqv gorx yaac mv duqv hnangv nor zoux. Meih zuqc koi mangc gaax maaih haaix nyungc bun mbaengc yietc dauh maeqv dien maeqv dien bun fai hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh en bun meih camv haic goux jienv meih nor, buatc waac mbuo hiuv duqv ninh zanc-zanc goux jienv mbuo, goux jienv dorc. Laengz zingh Tin-Hungh taux naaiv camv haic. Hnangv nor, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo dongh wuov gaengh sienx Tin-Hungh nyei deix mbuo daaih naaiv sou leiz-baaix maaih fai mv maaih? Jangx oc, yie mbuo yaac mbenc jienv sin nyeic bun mbuo nyei oc. Gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh deix nor, mbuo tov mbuo sung buoz oc. Yie hiuv duqv maaih nyei. Liuz nor, ninh mbuo nyeiv yie nor, daaih yie heuc ninh mbuo mbuox ninh maaih gauh nyeiv jiex oc. Yie hiuv duqv mv deix nor, yie hiuv ninh mbuo nyei. Sou mbuo gu'nyuoz naaiv maaih mv maaih? Oc, mv maaih nor, nyei, mbuo bingx nyei haav forv cien mangc gaax. Yiem nyei fai yiem nyei juoh ni? Juoh aac, meih yiem ga'nyiec fai yiem haaix? Lauh deix mv buatc meih nor, meih juoh zoih aqv. O, naaiv nyaam meih ken nyei juoh faaux zuqc mbuo zuqc nduov wuov, zuqc daaux dangh ninh. Daaux mv horpc naaiv, hitv deix naaiv mbuo nyei nqorngv maaih norm snow mbong cuotv naaiv hiuv oc. Maaih dauh yiem Seattle heuc Naix nor ni? Yiem naaiv nyei haah? Oc, maaih dauh Seattle. Gorngv se go naaiv Seattle gauh go oc. Mangc gaax, mbuo dangh mbuo tov mbuo cuotv dungx nyeiv oc. Hnangv nor, hnangv nor, juoh, laengz zingh meih. Yie zungv jangx mbuox ninh zaih gorngv, mv baac ninh gengh dorh taux jienv daaih houc. Gorngv maaih dauh fun yiem ndiev yie mbuo duqv norm jiu-baang daaih oc, liuz ziex Christmas Eve nor, ninh yaac gengh zorqv jienv ziangh hoc daaih, ninh gox gau zungv lauh deix mv duqv mingh nziaauc ninh naaiv zungv juoh gorngv deix oc. Yie daaih nziaauc yaac mv haih zoux nyungc lorqc, ninh bun doic gorngv haih lorz duqv buatc jauv njang, haih bieqc zaangc njien-youh, yie mbuo yaac a'hneiv nyei. Yie mbuo mv gaengh sienx mv baac mv gaengh caux ninh mbuo dongh jauv, mv baac yie mbuo hnyouv deix yiem juv bung. Hnangv nor juoh, juoh. Hnangv nor yie daux gaux camv deix nyei sin-mborqc, dongh hnoi nyei sin-mborqc nduov, yie buatc yie yangh jauv la'kekv la'kekv daaih naaiv, meih zuqc sienx Tin-Hungh aqv oc. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh camv. Dorc faaux, laengz zingh meih, meih ih hnoi hnangv nor, maaih hnangv nor taux naaiv daaih, yie naaic joux waac meih. Yie daaih nziaauc mienh muoz. Hnangv nor oc. Ok. Laengz zingh dorc oc, meih daaih duqv go, meih taux naaiv meih haiz yie mbuo gorngv maaih jiex mbuo se suiv suiv zingh meih ganh daaih taux yie mbuo nziaauc. Laengz zingh camv haic meih. Tov Tin-Hungh goux jienv meih yaac goux jienv meih hmuangv doic. Yie mbuo daux gaux jienv meih, weic jienv meih yaac weic bun meih da'hnoi yaac haih oc caux yie mbuo juangc dauh Tin-Hungh ceng, caux dauh Tin-Hungh hnamv. Zoux yie mbuo, mv gunv yiem naaiv mbuo yiem jienv norm dorngx ceng Tin-Hungh bun mbuo yietc liuz yietc seix caux mbuo yiem norm dorngx Tin-Hungh mbenc ziangx nyei dorngx bun yie mbuo wuov, zungv caux jienv meih duqv buatc doic. Aengx wuov naaiv taux wuov naaiv gauh cien jiex, mbuo benx sister mi'aqv oc, weic zuqc mbuo yiem Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv Tin-Hungh mienh se yietc zungv. Jangx maaih ganh lauh haic naaiv, yie zuqc maaih gorngv lauh deix. Ok, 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 laengz zingh dorc, ok, laengz zingh, laengz zingh. Ok, naaiv nzunc naaiv saeng-baeqv aqv. Meih mangc yie mangc meih aqv oc, nzunc naaiv. Ok, tov mbuo zipv buoz wuov mbuo nyei Life Point nyei Nazarene Church oc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov mbuo benx ndaam mengh zoux ninh nor duqv juangc jienv ceng Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Yaac laengz zingh yiem norm ndau nyei wuov wedding mungv nyei jiu-baang oc, ndau wuov mbuo mienh jiu-baang naaiv za'gengh longx haic, hnyouv ndaauv gau yaac hnyouv jangv gau. Koi biauv, koi church, koi hnyouv zipv mbuo yietc zungv daaih caux jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Haih mbuo naaic mbuo deix dien daaih. Yie zipv Tin-Hungh nyungc yie nziaamv maengc nyei dorn, yie nyouh ziouc haih baengh orn. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, dorh zingh Yesu, torqv saeng weic daaih sai ndau, Zaangc Diex nyei hnyouv bingx ndau, weic mbuo baav Yesu daaih. Hnoi-nyouv sic daaih, hnoi-hnoi buangv nzengc njien-youh, zanc-zanc maaih Ziouv Ziouv zoux, hnoi-nyouv Ziouv Yesu daaih. Weic naaiv zaux Ziouv, mbuo hnyouv njien-youh longx haic, maaih zanc Ziouv aengx nzuonx daaih, wuov hnoi mbuo gengh njien-youh. Yesu, meih ziouc maaih hnyouv haic yie daaih sienx, dorh yie biaux ndutv zuiz jaax, dorh yie buatc njang, yie hiuv duqv ziangh weic Ziouv, longc yie benx Ziouv naamh nyouz, weic Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hiuv duqv Tin-Hungh tengx mbuo doix meih benx siang, mbuo zaengc Ziouv nyei njang, ziux mbuo gengh njien-youh haic. Ziouv mbuo ih hnoi benx nzoih sic Ziouv nyei fai? Ziouv en za'gengh hlo haic, hnamv mbuo dauh dauh taux mueiz. Hiuv duqv Tin-Hungh tengx mbuo doix maengc siang, mbuo maengc Ziouv nyei njang, ziux mbuo gengh njien-youh. Tin-Hungh oc. Can you turn a little bit louder? Meih corc mingh haaix leiz-baaix maiv taux, meih duqv maaih hnamv mingh nziaauc, maaih hnamv oix mingh taaih Ziouv. Tin-Hungh maaih en, ih hnoi se bun mbuo longx buangh hnyouv, bun mbuo hnyouv maaih dauh Ziouv, bun jienv m'zing duqv baengh orn. Tin-Hungh Zaangc Diex ninh maaih hatc maaz, yiem njaaux hnyouv mbuo muangx waac, longx hnyouv mangc maah weic Ziouv. Mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh zuqc gouv cingx maaih njien-youh. Hnoi-hnoi hnyouv zaangc Ging-Sou, sienx wuonv nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnamv mbuo jiu-baang, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu. Bun mienh hiuv duqv mbuo maaih zien hnamv, hnangv Ging-Sou njaaux. Mbuo zuqc ganh mienh hnoi-hnoi mbuo zuqc daux gaux mbenc nzoih, duqv jienv gamh nzangc mienh. Longx nyei Ziouv cingx benx Ziouv, hnangv Giduc Diex. Meih zuqc hnamv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, jiex daaih maiv bun haaix nyungc, Tin-Hungh hnyouv mbuo daaih sienx. Bun longx bun hnamv, za'gengh caux camv, Ziouv gengh korv-lienh, longx-longx hnamv liuz aengx sienx, mbuo sienx maiv zuqc baac. Zuqc hnamv jiu-baang, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu. Bun mienh hiuv duqv mbuo maaih zien hnamv, hnangv Ging-Sou njaaux. Mbuo zuqc ganh mienh hnoi-hnoi mbuo zuqc daux gaux mbenc nzoih, gunv jienv gamh nzangc mienh. Longx-longx nyei sienx mbuo cingx benx Ziouv, hnangv Giduc Diex. Jiu-baang hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Yesu. Bun mienh hiuv duqv mbuo maaih zien hnamv, hnangv Ging-Sou njaaux. Mbuo zuqc ganh mienh hnoi-hnoi mbuo zuqc daux gaux mbenc nzoih, gunv jienv gamh nzangc mienh. Longx-longx nyei sienx mbuo cingx benx Ziouv, hnangv Giduc Diex. lomh nzoih ziex wuic orn hnyouv doic aac. Mbuo ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz ziex bung, liepc fiem taux daaih koiv wuic. Buangh sienx muoz-doic dorh nziex, laengz zingh Zaangc Diex Yesu, lomh nzoih fu-sux gauh lengc jeiv nzung. Mbuo ih hnoi lomh nzengc gu'nyuoz, tengx paaiv hnyouv Ziouv naaiv dauh doix hnangv nyei hungh. Dongh buangh ziex bung mbong youh, orn hnyouv njien-youh haic yaac lomh nzoih daaih jaax buangh nzengc sienx fim. Ziouv Yesu aac, meih dongh hnamv mienh nyei Dorn. Tov meih tengx orn hnyouv bun yietc zuangx mienh muoz. Ziouv gorngv nyei waac njaaux mbuo gengh maaih lamh kaux. Haaix zanc longc hnyouv daux gaux, Ziouv aengx oix dau ceix fuqv yie bun. Wuic buangh liuz maiv haih hnangv kuv, tov Ziouv ceix fuqv bun gaux mengh dorn nzuonx biauv. Tov Ziouv gouv mangc yietc zungv nzuonx biauv maiv dungx la'kuqv mbuo, lomh nzoih liouh yiem daux gaux weic mbuo. Ziouv Yesu aac, meih dongh hnamv mienh nyei Dorn. Tov meih tengx orn hnyouv bun yietc zuangx mienh muoz. Ziouv gorngv nyei waac njaaux mbuo gengh maaih lamh kaux. Haaix zanc longc hnyouv daux gaux, Ziouv aengx oix dau ceix fuqv yie bun. Wuic buangh liuz maiv haih la'kuqv, tov Ziouv ceix fuqv bun gaux mengh dorn nzuonx biauv. Tov Ziouv gouv mangc yietc zungv nzuonx biauv maiv dungx la'kuqv mbuo, lomh nzoih liouh yiem daux gaux weic mbuo. Laengz zingh mbuo suv jienv mienh lui-houx daaih buatc nzueic gorx, yie zoux nyei ndau hnamv hnamv. Yie mangc hnangv fingx mienh nyei lui-houx yaac mv ndongc mbuo mienh mv fingx nyei lui-houx nzueic aqv. Yie buatc zorng zungv buatc nzueic orqc, jieqv nyei, siqv nyei, maaih nyaanh orqc, buatc nzueic gorx, nyei buatc nzueic gorx, gengh nzueic aqv. Mbuo nyei mv fingx mienh nyei waac maiv dungx la'kuqv mbuo nyei, mbuo maiv la'kuqv mbuo nyei culture. Maaih dingc nyei hmuangv go haic nyei. Liuz naaiv yie, laengz zingh nyei hnoi mbuo tov muangx njiec fai jaax-diex mbuo jiu-baang, friendship nyei jiu-baang oc. Taux mbuo friendship jiu-baang faaux nor mbuo faaux oc, mbuo zungv zorqv mbuo zungv faaux. Zinh nyienc nyienc mv baac fu'jueiv mingh taux haaix, mbuo zoux taux haaix, yie oix gan jienv mingh. Mv gunv yie buoz zinx, mv baac yie yaac mv nyaiv, yie oix souv jienv naaiv. Weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei jauv za'gengh hlo haic, Tin-Hungh nyei fuqv gengh ndo haic. Njiec taux daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Ninh zeiz yiem haaix, Ziouv Yesu daaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv benx Tin-Hungh singx dinc. Mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv ceng Tin-Hungh, mv gunv qiex kuv muangx fai mv kuv muangx, nyei waac gorngv zuqc fai mv zuqc, m'zing yaac mangc nzaangc mangc mv zien, zuotc waac yaac mv zien, mv baac oix ceng ninh se weic ninh jaaix haic nyei mbuox oc. Yie dorh deix ndau wuov CD cassette lo haaix, yie ganh maaih deix ganh nyei, maaih deix dongh hnoi mingh wuov bun haav laisen paaih, wuov atv daaih biei dauh zunh doz mienh maaih biei kuaaiv, yie dorh jienv daaih, gorngv dauh mv nqemh longc maaih daaih lorz yie. Yie laengz zingh haic, yaac laengz zingh naaiv norm jiu-baang, mv gunv zoqc nyei mv baac mbuo gengh koi duqv jauv jangv nyei daaih bun mbuo. Mv gunv ndongc haaix camv yaac daaih taux mbuo haih yungz duqv uix duqv mbuo beuv, se weic Tin-Hungh nyei en yaac weic Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv zoux gong mienh dongh hnyouv dongh eix liepc daaih zoux daaih gengh longx haic. Oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang mienh mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc nzung mbenc dorngx, mbenc ziex nyungc, yie mbuo haaix nor bueix da'sux wuov. Njormh duqv longx gau, yie biauv haaix zanc 11 โมง yie bueix njormh. Mv baac lungh ndorm 6 โมง 4 โมง keng yie nyie daaih. Hnaangx aeqv, njormh gau ziang naaic, ka'bangc ndau wuov nyingv zoih miangc korx yie 7 โมง korx daaih haiz fun mbui daaih nyie daaih. Za'gengh nyingv zoih miangc mv korx yie nyungc duqv njormh duqv haaix ndo yaac maiv hiuv aqv, zungv hiuv duqv nyie aqv. Nzangc jienv aqv, gengh aanx nzengc mi'aqv. Laengz zingh gaax Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun zuqc mbuo yaac zoux jiu-baang ziouv, goux jiu-baang za'gengh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv baengh orn nyei. Laengz zingh haic. Gorngv baac, baac baac nzung haic simv njiec, yie naaiv mangc mbuo mienh camv. Weic ninh hnamv haic baamh mienh. Su Baeqv oc. Su Baeqv nyei siang-maengc jiu-baang yiem mv jiex Portland wuov oc. Tov Su Baeqv mbuo faaux mbuo jiu-baang. Yie zoux ganh lengc diqv dien, nziex ninh mbuo deix dangh nqa'haav faaux, se gorngv ninh mbuo ceix yietc jauv faaux nor, nziex ninh mbuo souv mv duqv. Naaiv ninh mbuo maaih deix yaac gorngv ninh mbuo souv mv ndaangc maengx lauh nor, nziex naaiv dangh mbuo mangc camv nor, ninh mbuo haiz doqc naaiv. Se baengh orn mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix zipv gengh a'hneiv haic, ndau wuov duqv buatc mbuo mienh muoz-doic. Yie caux naaiv ndau wuov Yauh Ziou Hing fingx liouh fin-saeng gorngv i joux liuz naaiv ninh gorngv, gorngv waac lauh deix yaac duqv nyei. Naaiv yie mv nangc duqv buatc mbuo mienh muoz-doic naaiv, ih hnoi yie gorngv waac lauh diqv dien nyei. Tov zuiz mbuo ndau wuov longc diqv dien ziangh hoc. Se benx zuqc hnangv mbuo gorngv nor, gorngv mbuo njien-youh nor, mingh taux haaix ndau mbuo yaac mv jangx zuqc gorngv haaix nyungc. Mingh taux haaix ndau zinh naaic ndau wuov njien-youh mingh aqv. Se gorngv mbuo ndortv naanc nor, beiv hnangv taux gorngv mingh dorng jaa zoux m'sieqv dorn, zuqc nqox zeix ni, ong-buoc maa-buoc gorngv doqc ni. Wuov deix naaic taux fatv deix mangc duqv taux maa dorngx ziouc wuom-mueic ndiepv jienv daaih, daaih taux wuov daaih. Daaih taux daaih naaiv ziouc yietc zaqc ziouc mbuox aa maa, yie cuotv mingh naaiv haaix nor haaix nor nor ziouc oix zuqc sux nzengc deix dorngx mingh. Maa maaih deix se gorngv deix, maaih deix mv gorngv, maaih deix zuqc hnangv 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 gorngv mv baac sieqv zunv gengh haiz maaih Ziouv nzengc. Ih hnoi yie duqv taux naaiv mbuo mbu'ndongx qangx, yie daaih dongh naaic dauh sieqv dongh naanc, dongh dauh dorn dongh naanc. Yie ndau wuov duqv buatc mbuo naaic, yie haiz oix gorngv i joux waac mbuox mbuo gorngv, da'yietv nyungc mbuo lomh nzoih a'hneiv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei nduqc Dorn Ziouv Yesu daaih ndau wuov dorh ninh nyei hnamv, dorh ninh korv-lienh, caux dorh ninh nyei njoux en daaih bun mbuo gengh a'hneiv haic. Ndau wuov da'nyeic gengh longx hnyouv haic duqv buatc mbuo mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv gengh mbu'ziex dauh yaac gauh lunx. Se gorngv gorngv daaih nor, yie gengh gauh gox mienh mbuo ih hnoi nor orqc, mbuo deix nor, o, maaih fu hinv gorx niaa, zeiz, zeiz, maaih gauh dien gauh bangc maanc mengh zien naaiv yie gauh gox mingh loh. Ndau wuov yie gorngv nyei waac se hnangv nor, ndau wuov yie hiuv duqv gorngv aav dangh zinh youz meih zunh doz, dorh zuqc za'bouc haaix joux yie gorngv zuqc ndapv zuqc diqv dien camv zuqc nyei waac ndau wuov, aav dangh meih hnamv ziangx gorngv mv baac tov guangc zuiz oc. Liuz yaac ndau wuov meih weiv guei zoih meih yaac maaih ziangx orn waac nyei, orn hnyouv nyei waac nyei yaac dorh zuqc za'bouc yie gorngv zuqc ndaangc deix yaac tov zuiz. Ndau wuov hnangv nor benx zuqc mbuo mienh muoz-doic naaiv mbuo yietc zungv juangc dauh Ziouv Yesu sienx. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo gorngv waac yaac zuqc, zoux sic yaac zuqc, gengh a'hneiv haic. Mv baac maaih dangh baav ziangh hoc hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, yie hnamv jienv oix gorngv nyungc, dongh nyungc yie mv gorngv, dongh yie mv mbenc naaiv nyungc, gorngv cuotv naaiv nyungc daaih liuz kungx zuqc zuiz mienh muoz hnangv. Yie yaac fih hnangv nyei, yie yietc dauh za'gengh ndau wuov ziex dorh za'gengh mangc nyei maengc nzuonx nqa'haav maengx gengh yietc aax yaac mv dunh yunh, za'gengh se haiz ziex nzunc ganh ganh haiz oix hemx ganh ganh horpc zuqc mborqv mv baac zuqc mborqv deix nyei. Mv baac yaac zoux jiex mingh hnangv nor zoux se gorngv ganh ganh mborqv ganh ganh ziouc haiz mv nangc benx mborqv naaiv yaac hnangv mborqv. Mv baac mbuo mienh muoz-doic se gorngv haaix dauh hnamv yie deix naaiv, mborqv deix yie, gorngv bueix mingh taux haaix ndau gorngv mv zuqc zoux mv zuqc nor, cengx aac, cengx youz aac, cengx nauz aac, cengx gorx aac, orqc, meih weiv aac, meih ndiex aac, haaix nyungc heuc zuqc bin heuc, gunv mborqv gunv mbuox. Zinh ndaangc naaiv yie mv gaengh hiuv duqv haih lorz ziangh hoc naaiv yie hiuv duqv gorngv dangh baav ziangh hoc naaiv yie gorngv mv zuqc naaic, hnamv jienv gorngv waac tongx ninh mienh muoz mv baac aav dangh ndau wuov gorngv daaih se aengx jaa baav mienh muoz mun camv haic. Naaiv yie mbuox mbuo gorngv yie ih hnoi yie mbenc ziangx hnyouv gorngv yie oix tov nyiemc yie ganh duqv faix jiex duqv mv dunh yunh jiex duqv za'gengh maiv nyungc cong-mengh dauh yie haiz hnangv nor, benx hnangv nor mi'aqv. Ih hnoi naaiv yie haiz hnangv nor, se gorngv ih hnoi oix gorngv ih jaax hnoi naaiv, benx nyungc mienh aqv, haiz gengh haiz miev dauh haiz hngongx haic, gorngv waac yaac haiz gorngv mv junh gorngv mv cuotv, mv maaih eix leiz, mv maaih nyungc zeiv. Gengh haiz ndau wuov maiv lamh dorngx hnamv mbu'ziex. Zinh ndaangc yie mangc mienh, yie mangc kungx oix mangc duqv nernh nzueic, hlo jangv, ndau wuov njang-laangc wuov deix, yie mangc wuov deix. Ih hnoi Yesu gorngv heuc mbuo mangc mienh Yiem naaiv Singx Lingh yietv diuc mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo mangc mv zeiz hnangv loz wuov. Zinh ndaangc mbuo oix mangc duqv wuov nernh mienh hnangv. Ih zanc mbuo mangc oix lorz duqv wuov faix nyei, mau deix mangc. Naaiv se Yesu nyei zien eix, zien Yesu nyei ndau wuov nyungc zeiv. Yesu ninh hnangv nor zoux naaic. Yie naaiv yie mv koi Ging-Sou aqv, weic zuqc koi daaih nor ndaauv haic. Yie naaiv Lugaa 2 zaang, dangh sou gorngv nyei, mv baac yie longc yietc yiemc hnangv. Yietc yiemc yie mv koi doqc aqv, zinh naaic gorngv oc. Lugaa 2 zaang 1 mingh lorz 7. Gorngv taux Yesu cuotv seix jauv, ninh yiem cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv, Yu^ndie Saengv, I^saa^laa^en Guoqv. 7 yiemc, jienv jiex yiemc, ninh gorngv, Yesu cuotv seix wuov maaih laangc, yaac zuqc beu jienv ndie, ninh gorngv cloth, yiem wuov maaih zoh gu'nyuoz mengh nyuoqc. Mv diuh eix leiz mbuo yietc zungv Yesu mienh, haaix dauh yaac zuqc zuotc, haaix dauh yaac zuqc muangx, haaix dauh yaac zuqc gan. Mbuo loz-zanc jang gorngv ni, duqv ndau wuov haiz gorngv sienx Yesu mbuo maaih eix leiz, maaih jaax-zinh duqv Yesu ginv mbuo mv baac maaih deix mbuo gorngv mv zuqc zoux mv zuqc, mbuo ndau wuov gan dorngc zoux dorngc gorngv dorngc. Liuz nzunc hnoi nor mbuo zoux bun mbuo muoz-doic naaic haiz mbuo nyei waac taux mbuo nyei normh naaic, Ging-Sou gorngv mv zeiz ceix ninh mbuo, se baaic ninh mbuo. Hnangv nor yiem ih hnoi mingh mbuo zuotc Yesu nyei eix leiz gorngv, ndau Yesu cuotv seix yiem maaih laangc, bueix maaih zoh nor eix leiz za'gengh nzueic haic. Naaiv ninh gorngv duqv cuotv ninh yaac zoux duqv muotv. Ninh gorngv mbuox mbuo, ndau wuov mangc ninh nyei nyungc, ninh zoux nyungc zeiv ndaangc. Yiem maaih laangc naaiv se benx zuqc da'yietv nyungc nyungc la'hlopv jiex. Da'nyeic nyungc maiv dauh oix yiem, haaix dauh yaac nqemh maaih laangc naaic maiv dauh oix bueix, ninh oix zuqc bueix. Ninh nyanc ninh ganh zoux faix. Aeqv, liuz naaiv ninh yaac aengx njaaux mbuo ndau wuov maaih ninh nyei yietc joux waac yie tov zuiz hnangv jaa gorngv ndaangc yie ndau wuov mv mangc aqv, naaiv dangh kungx gorngv yie ganh nyei waac naaiv yaac ndau wuov naaiv nyei mbuo gorngv ndau wuov mbuo ganh nyei waac naaiv yie tov mangc diqv diqv Ging-Sou gorngv daaih ndau wuov maaih deix waac yie wuov oc. Aeqv, liuz naaiv hnangv nor ninh gorngv nyiemc ganh zoux faix naaic se ninh yaac aengx mv daan mbuo naaic. Nyiemc ganh zoux faix liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux faix naaic, yiem wuov maaih laangc liuz aengx zuqc ninh mbuo zuqc mingh daix bieqc I^yipv liuz nzuonx Naa^saa^letv hlo daaih liuz zuqc nding ziepc nzaangc jaax mbuo gorngv hnangv nyei. Ninh nyiemc ganh zoux faix za'gengh nyiemc taux naaic za'gengh zuqc wuom-mueic liouc taux nziaamv cuotv daaih benx nziaamv-norm. Mv deix naaiv za'gengh ninh nyiemc ganh zoux faix nyei jauv. Aeqv, liuz naaiv ninh yiem wuov da'nyeic Fi^lipv^poi ninh gorngv, nyiemc ganh zoux faix liuz duqv hlo hlang mbu'ziex daaih dongh wuov daaih piouc mv go, nzueic a'mangc weic mv go. Ih hnoi naaiv ganh nyungc nzueic hnangv bang mbaan gorngv nor, ih hnoi gox mi'aqv ganh nyungc nzueic. Aeqv, liuz naaiv dongh wuov Yesu ninh njaaux heuc mbuo zuqc gan ninh nyiemc faix liuz naaiv mbuo, yie zorqv daaih mangc Sux cuotv daaih nyei ziangh hoc, yie laengz zingh gau ndau wuov Sux nyei gorx naaic mbuo, ndau wuov Saan mbuo, ndau wuov buatc mbuo dongh hnyouv nyei muoz-doic zoux duqv longx gau. Ih hnoi yie yaac haaix zanc jangx jienv mbuo gengh a'hneiv haic mbuo muoz-doic, yaac aengx maaih mbuo nyei auv, mbuo nyei muoz-doic yietc zungv caux jienv zoux nyei kuv sic. Yie haiz cuotv haiz gorngv mbuo cuotv daaih faix nyei. Da'yietv nyungc, yie naaic yie ganh, yie mingh mangc ninh mbuo naaic horpc nyei fai mv horpc. Yie naaic yie ganh aqv, weic haaix diuc yie naaic? Yiem nyei youz, Saan youz Wuonh Jiem Ziou cuotv daaih. Se gorngv yie daaih mangc ninh mbuo lorqc naaic, yie dorngc nyei Saan youz Wuonh Jiem Ziou. Nyei Wuonh Jiem Ziou naaic caux yie mv maaih haaix nyungc youh diex. Ninh hnamv gau yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz haaix zanc da'faanh haiz gorngv taux mv buov ndau heuc taux ninh biauv. Ninh mingh naaic naaic yie dorngc nyei Saan youz Wuonh Jiem Ziou nyei, yie horpc mingh fai mv horpc? Yie oix bun nyei Saan youz Wuonh Jiem Ziou nzorng fai mv bun? Hnamv bieqc hnamv cuotv, hnamv bieqc hnamv cuotv, hnamv hnamv. Yesu gorngv heuc gan yie, gan yie, nyungc naaiv yie oix zuqc gan Yesu. Gan Yesu hnangv jangx gorngv nor, se gorngv yie kungx mangc jienv gu'ndiev Jiem-Seng Zou mbuo yietc cin wuov deix mingh hnangv nor, ninh mbuo yaac daaih bun mbuo mingh nyei lorqc, norm-norm Sunday naaic. Naaic horpc nyei fai? Naaic mingh naaic se tengx duqv nyei fai? Mingh taux sorc torngv norm ninh mbuo don hnangv, zueiz jienv sorc aengx caangv norm dorngx zueiz hnangv. Yesu gorngv heuc lorz faix wuov deix, ninh nyiemc ganh zoux faix ni, ninh nyiemc bueix maaih laanh ni, nyiemc bueix maaih zoh ni. Ninh yie horpc zuqc mingh fai mv horpc hnangv hnamv. O, Yesu gorngv dongh naaiv aqv, yie heuc taux meih Singx Lingh laaix zuqc mingh. Yie caux m'sieqv dorn ziouc caangh laangh, m'sieqv dorn gorngv, Zeiz aqv, Saan youz naaic mbuo mv zuqc gamh nziex. mbuo caux ninh mbuo daaih dongh loz maiv maaih nyungc maaih gorx nyei. Mbuo mv nzunc gan Tin-Hungh, mbuo mingh mangc dangh ninh mbuo, yie mbuo ziouc heuc daaih lorz liuz, naaiv yie mv nangc zuoqc duqv wuov ndau wuov naaiv nyei Yauh Liouh fin-saeng camv mbu'ziex norm ziangh hoc se mbungh mbungh nor nzengc heix ninh lunx gau nzueic gau. Yie gox nzengc heix deix gorngv waac daaih ninh mv oix zipv naaiv, yie tov mingh lorz wuov Kaeqv Wangc Weiv, ndau wuov heuc Gauv Naaic wuov. M'dauh naaic se Kaeqv Wangc se caux ninh nyei fun, ninh nyei ong heuc Jaax Duqv Gueix, ninh nyei maa heuc Feix Gueix, maa hlo wuov. Naaiv heuc m'dauh naaiv daaih sic camv mv nangc nyei, zungv duqv nyei, hnyangx gaengh daaih fatv deix. Heuc mingh caux ninh gorngv naaiv, ninh gorngv, Ov, daaih maah! Yie mbuo zoux leiz-baaix nor, norm mong daaih taux daaih. Caux jienv wuov mangc wuov za'gengh zoqc nyei, yie tov zuiz, yie gorngv waac yie za'gengh gorngv yie doix m'zing mangc oc. Mv ndaangc maaih juqv dauh, maaih ndau ninh nyei gorx naaic wuov dauh, caux jienv ninh nyei auv, caux jienv ninh mbuo nyei nziex doic yietc zungv, caux jienv mbuo ndau wuov muoz-doic maaih juqv dauh naaiv baaux nzung. Wuov ndiev jaax maaih juqv dauh hnangv. Za'gengh haiz a'hneiv dingc aqv. Weic haaix diuc nor? Tin-Hungh gorngv heuc mbuo gan ninh, mv zuqc za'gengh zuqc aqv. Mv deix muoz-doic naaiv qiemx zuqc mbuo dorh, qiemx zuqc mbuo qam, qiemx zuqc mbuo hnamv, qiemx zuqc mbuo bouh. Gengh dongh naaiv zoqc naaiv za'gengh horpc haic aqv, Ziouv aac. Meih naaiv zanc meih daic yiem ziepc nzaangc jaax jangx loc nduqc biei dauh m'sieqv dorn caux meih hnangv. Daauh dangh ndang sutv mv baac zanc naaiv, mv dauh domh fun naaiv, meih heuc ninh jiez sin daaih, ga'hlen nyei maaih deix mangc mv gaengh buatc ninh mv baac meih gorngv mbuox yie zinh ndaangc meih bouh yie hlang nyei ziangh hoc hlang meih. Ih zanc meih heuc yie zuqc yangh aiv, yie zuqc gan aiv naaic, za'gengh buatc za'gengh longx hnyouv dingc, i hmuangv nzuonx za'gengh haih longx hnyouv haic, a'hneiv haic. Naaiv yie mbuox mbuo gorngv wuov ndau mbuo nyiemc ganh zoux faix gan Yesu en. Aeqv, liuz naaiv yie norm ziangh hoc yie yaac mv hiuv duqv, duqv ninh mbuo gan haaix dauh caux haaix dauh yie yaac mv hiuv. Yie yaac mv heuc gorngv dauh daaih caux yie mbuo Yuqaam, yie yaac mv gorngv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv, se gorngv yie heuc daaih yie wuov dangh za'gengh dorngc Saan Youz, Saan Youz gorngv nziex laaix zuqc yie heuc ninh cuotv daaih gan yie mbuo fai. Naaiv ndau waac hnamv taux naaiv mingh daaih napv baac ndie mv bun cuotv. Aengx ko lo, zuov jienv Ziouv meih ganh paaiv ninh mbuo mingh aqv, mingh haaix dauh wuov meih ganh bun ninh mbuo mingh oc. Oix heuc ninh mbuo daaih yie mbuo naaiv bun ninh mbuo ganh nqoi hnyouv daaih. Oix mingh Iu-Mienh orn hnyouv guanh bun ninh mbuo mingh. Oix mingh wuov ndau wuov Iu-Mienh dongh hnyouv gorn gunv zueih binc mbuo mingh. Ziouv meih paaiv ninh mbuo yiem haaix, meih nyei buonc, nyei buonc yie duqv gan meih dorh hnamv bun ninh mbuo duqv. Liuz naaiv yie mv deix yie gorngv taux yie zoux nyei buonc taux daaih ninh buatc maaih dauh m'sieqv dorn ndau, jiex mingh jiex daaih mv buatc hnangv deix dingx laaih nor, janx gorngv hnangv wuov ndau wuov get lost around. Yie mangc mingh mangc daaih yie ziouc mangc gaax meih mingh haaix norm jiu-baang, ninh gorngv mv gaengh mingh nor. Nyungc meih oix zuqc tengx yie caux mv norm jiu-baang oc. Mv norm jiu-baang naaiv Tin-Hungh ginv daaih coqv jiez sin daaih hnangv gu'nguaaz nor. Ninh mbuo qiemx zuqc mienh, meih mv gaengh mingh norm da'naaiv. Yie horpc zuqc heuc ninh nzuonx nyei Saan Youz wuov fai, mv baac yie hnamv daaih mv zeiz. Oix zuqc tengx jienv bouh dauh gu'nguaaz, oix zuqc tengx jienv ndau hlormv dauh gu'nguaaz cingx daaih heuc ninh mbuo caux jienv nor. Ih hnoi yie buatc ninh daaih caux jienv naaiv baaux nzung nyei naaiv hmuangx, ninh mbuox yie, ninh gorngv, Laengz zingh meih daaih taux daaih buatc yie. Meih gorngv mbuox yie zuqc caux norm jiu-baang, yie gengh caux mi'aqv. Ih zanc yie buangv hnyouv haic, orn-lorqc haic. Ninh mbuo heuc Zeuz Meix Seng, aeqv, ninh janx mbuox heuc Diana. Yie haiz Diana meih haiz fai? Ok, ninh mv buatc yiem ndau. Aeqv, mv baac yie duqv hnangv nor, yie gorngv nyiemc ganh zoux faix nyei gong yie zuqc zoux taux naaiv nor, yie mbuox dangh mbuo hiuv gorngv, yiem ih hnoi mingh mbuo yietc zungv mangc mbuo nyei doic naaiv. Maaih dangh baav ziangh hoc mbuo zoqc daaih nor, mbuo mv jangx zuqc gan Yesu nor, mbuo oix nzaeng mbuo ganh hlo daaih nor, mbuo za'gengh mv jangx zuqc nor, mbuo kungx oix nzaeng mienh. Hnangv naaiv ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc hnangv nor mangc mienh. Aeqv, liuz, se gorngv mbuo hnangv nor mangc mienh nor, mbuo, ninh gorngv haaix dauh hnamv ninh, ei jienv ninh mangc mienh, mangc jienv samx ninh. Mbuo jiu-baang zanc naaiv mbuo yaac mv maaih norm hlo, mbuo yietc zungv faix 200 300 hnangv orqc. Maaih deix taux 400 hnangv. Yietc zungv jiu-baang faix nyei. Yie naaiv ndau wuov gu'nyuoz yie tov orn yietc joux hnyouv mbuo yietc zungv. Yie naaiv ndau Lugaa 12 zaang 32 lorz 34, ninh gorngv heuc yietc zungv zuangx jiu-baang faix nyei mv dungx gamh nziex. Mbuo zoux daamv hlo nyei, da'yietv nyungc bungx laangc zoux jienv mingh, tin-guoqv yie zungv bun mbuo mi'aqv. Mbuo naaiv yietc zungv ginv norm jiu-baang, da'faanh mbuo mienh jiu-baang oc, yie mv gorngv norm hlo norm faix, mbuo yietc zungv faix nzengc beiv taux dih norm. Wuov ndau wuov Joel Osteen nyei maaih ประมาณ 30 lorz 50,000 orqc. Ga'hlen jiu-baang hlo gorqv mbuo nyei naaiv 300 mienh cin zungv taux aqv. Maaih nduqc norm jiem-seng mbuo nyei taux benx, mbuo yietc zungv faix nzengc, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix. Liuz nor mbuo ziouc za'gengh duqv tin-guoqv, mbuo za'gengh duqv Ziouv nyei njang-laangc. Aeqv, maaih yietc nyungc mbuo zuqc hnangv nor mangc mbuo nyei doic. Yie ganh yie tov mbuox mbuo gorngv yie zorqv cuotv mbuo gu'nyuoz, mbuo mangc gu'nyuoz liuz nyeic guoqv yie mv baac longc deix hnyouv nyei zoux gong. Ndau wuov Việt Nam nyei yaac maaih mienh sienx Yesu camv nyei, camv nyei. Mv baac maaih deix jiu-baang yaac maaih taux 1200 hnangv. Yie dangh nongx wuov heuc ndau wuov Fongc Zanc Fin Dorngh nyei jiu-baang, fu'jueiv mbuo kaeqv dorngh. Yie naaic mangc ndau naaic yie zingh taux zuqc nzengc nyei mbuox, mingh mv zuqc nzengc nyei mv kangv. Aeqv, dauh nyei hlo taux 12, yiem Bắc Sơn, Lạng Sơn nyei ziouc maaih taux lengh go, lengh go naaic. Aeqv, liuz naaiv ninh mbuo ih zanc heuc jienv heuc yie dinh hnoi maaih qangx heuc mingh taux wuov mingh. Aeqv, naaiv yie duqv caux ninh mbuo hnoi 4 hlaax wuov, 3 hlaax mingh jangx 5 hnoi Ging-Sou liuz naaiv ih zanc ninh mbuo duqv camv nyei naaiv heuc mingh taux mingh nzangc. Aeqv, ninh naaiv se heuc taux naaiv ndau wuov mengh weiv ndau wuov cing-hiaang fai ndau wuov guei zoih aqv. Mbuox ninh haih mingh naaiv mbenc daaih mbuo lomh nzoih mingh, ninh gorngv mv gaengh haih mingh aqv. Aeqv, mangc gaax mbuo haaix dauh fin-saeng eix duqv mv nqemh caux yie mingh nyei lorqc, mv nqemh yie aiv jiex dauh caux yie mingh nyei nor, mbenc jienv hnyouv maaih norm hnoi oix zuqc mingh taux wuov mingh. Aeqv, gorngv mbuo mingh lorqc nor mbuo njaaux naaiv yie mv haih njaaux naaiv yie corc tov mbuo njaaux mv bei. Hnangv nor mbuo haaix dauh eix duqv mv nqemh mingh nor caux yie mingh. Aeqv, yie mingh naaic yie mv bingx, za'gengh dorng zuangx yiem gu'nguaaic diemh mienh zuqc mbuo ndortv naanc go haic aqv, siem haic, yietc zungv ndortv bieqc kuotv nyei. Yie oix bun ninh mbuo jien jaa yaac tengx jienv mbuo a'hneiv mbuo mv fingx mienh, bun mbuo duqv ndau wuov lomh nzoih cuotv daaih maaih deix njang-laangc. Aeqv, naaiv ninh mbuo gorngv yie mingh naaiv yie dorng zuangx mingh dorng zuangx njaaux. Aeqv, ninh mbuo jien jaa yaac caux jienv mangc jienv. Ninh mbuo mv bun mv bingx, mv zuqc gorngv zuqc mingh taux bingx gorngv, o, yie njaaux dangh nor, dangh wuov ndiev zuqc buatc janx daaih nor, gong-deix cuotv daaih zorqv yie heuc jiex mingh liuz nor, dorh ninh fin-saeng daaih dingv mv zuqc zoux aqv. Gorngv yie mingh naaic Tin-Hungh koi jauv daaih naaic yie mingh za'naaic, mba'hnoi loz nzunc yie mbuo mingh mbuo duqv njaaux yaac daaih mv zuqc haaix nor bingx, mv nzunc mingh aqv, mv nzunc naaic gauh dorng zuangx aqv, weic zuqc Tin-Hungh koi ziangx domh jauv aqv. Aeqv, liuz naaiv yie liemh zeih a'hnoi ndorm yie aengx haiz kuv fienx, mbuo muangx jienv oc. Ndau wuov yietc liuz mv haiz jiex, haiz maaih dauh deix yie mbuo mingh njaaux naaic, duqv dauh mingh taux norm laangz yiem Haa Nzangh Saengv. Ninh gorngv ninh mbuo yiem wuov ndau wuov Haa Nzangh Saengv naaic maaih dauh heuc ndau wuov Bienh Wuonh Fuqv nor. Aeqv, ninh ndau wuov ninh jiu-baang maaih ประมาณ ninh nyei 100 ndau 50 nyei dorngx. Aeqv, liuz aeqv, ninh gorngv yie naaic miuc-mingh nzuonx nzuonx naaic maaih ndau wuov biei biaa norm jiu-baang. Yie gorngv naaic gaax haaix dauh dorh mbuo sienx, ninh gorngv baeqc miuc-dorngh. Yie gorngv nyungc, meih hiuv duqv jiex ndau tov zuiz oc. Yie gorngv waac naaic, yie gorngv liuz oix zuqc ei wuov mingh, hiuv duqv guei weih mbuo nyei fai? Ninh gorngv maiv haiz jiex. Nyungc meih buatc guei weih taux jiex ndau fai mv buatc jiex? Aeqv, yie naaic gaax nyungc, wuov dauh baeqc miuc sienx wuov deix ninh jiu-baang ndongc haaix hlo, ninh gorngv hlo nyei mv baac dorh yie mbuo sienx wuov deix zungv cuotv Yesu mi'aqv loh. Weic zuqc ninh mingh gan gau gan dorngc dingc nyungc nyei. Aeqv, mv baac yiem jienv deix ngaengc caengx henv nyei. Aeqv, heuc maaih maanc haaix zanc daaih jangx jienv daaih naaiv oc. Yie mbuo mv gaengh buatc jiex mbuo Meiv Guoqv mienh taux yie mbuo naaiv. Tin-Hungh koi yietc diuc jauv daaih, weic zuqc mbuo ganh nyiemc mbuo ganh faix nyei, Tin-Hungh buatc haaix norm faix ziouc heuc mbuo mingh. Aeqv, liuz da'nyeic daaih aengx maaih dauh aav dangh laaic duqv dauh ziangx aqv, a'hnoi ndorm, nyei hnoi ndorm, coqv ga'naaiv a'hnoi ndorm hnangv. Aengx maaih bung aengx heuc daaih, yiem Cao Bằng heuc daaih. Mv dauh ninh gorngv ninh heuc Zeux, wuov ndau wuov Saeng-Uv. Aeqv, ninh mbuo yiem Kuei, wuov ndau wuov heuc Kuei Jorngx Laangz. Maaih norm heuc Kuei Gorqv Laangz. Aeqv, ih zanc norm duqv zuiz nor heuc Kuei Gorqv Laangz. Aeqv, Mbaa Lam Fouv. Ninh gorngv ninh mbuo ziouc maaih, ninh mbuo jiu-baang maaih 170, 34 buonc mienh. Yie gorngv naaic gaax mbuo haaix dauh dorh mbuo sienx. Yie mv buatc mbuo mienh daaih janx dorh yie sienx. Nyungc mangc gaax tov zuiz jaax naaic, mangc gaax guei weih fin-saeng mbuo taux naaiv fai mv buatc jiex, mv haiz jiex. Naaiv laaic duqv gorngv norm-norm dorngx hiuv fih ndongc nzengc deix daaih mv hiuv cuotv i diuh jauv daaih. Dih hnoi daaih jangx jienv ndongc haaix daaih mbuo naaiv nziaauc, dongh wuov mingh meih njaaux liuz Ging-Sou deix mienh daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo ndiev naaic maaih mienh taux naaiv daaih. Hnangv nor naaiv mbuo zoux gong naaiv weic haaix diuc yie gorngv deix waac jienv haic oc. Mbuo maaih deix mv duqv haih lorqc, mbuo cuotv mingh zunh doz nor mv zunh doz, mingh zunh gorngv doqc doic. Aeqv, liuz naaic tengx mv duqv muangx nyei mienh. Mbuo cuotv mingh zunh doz gengh mangc jienv doz zunh liuz nzunc hnoi naaic, mbuo nyei waac naaic tengx duqv zuqc mienh, bouh duqv zuqc mienh faaux hlang. Aeqv, ih zanc naaiv yie se gorngv hnangv yie oix mingh caux jienv loz-jauv nzaeng wuov deix naaic, ei nyei aapv yietc nzaeng nyei. Mv baac yie mv laengz nzaeng, yie laengz zingh Tin-Hungh heuc yie diuh hnangv jangx gorngv daaih lorz naaiv, wuov ndau wuov Yauh Ziou fin-saeng mbuo naaiv. Zinh mv diuh jauv ih zanc wuov jiex deic-bung nqoi jienv mingh. Mbuo yaac dingc hnoi yaac nqoi mbuo nyei jauv fih hnangv. Ndau wuov maaih ziex dauh jangx yie haiz tov zuiz, tov orn joux hnyouv ndau wuov naaiv nyei i fei seng ndau wuov nauz. Ninh yaac ih zanc norm ziangh hoc yiem yie mbuo sang youz cuotv daaih, yietc norm jiu-baang ninh mv gaengh haih mingh, ninh yaac deix dengv ndortv naanc baengc ninh aengx hoic ninh. Ninh yiem jienv biauv zoux leiz-baaix mv baac yie jaax orn hnyouv ninh gorngv, Saa Nauz, Saa Nauz, meih da'faanh Tin-Hungh heuc meih hnangv haaix zoux meih ei jienv zoux zuqc nyei. Mv gunv gorngv ih zanc meih zoqc, mv baac nqa'haav hingv Tin-Hungh longc meih koi diuh jauv bun meih mingh haaix ndau mv hiuv. Hnangv nor mbuo buatc ninh zoqc, mbuo yaac yietc zungv aengx mingh tengx gorngv waac orn ninh, tengx qam ninh, tengx ninh bouh ninh hnangv. Mbuo yiem ih hnoi mingh mbuo mv hnangv loz zanc, loz zanc mbuo hnamv dorngc gorngv dorngc maaih deix naaic mbuo buatc mienh cuotv zinh mbuo jiu-baang mbuo ziouc mangc mv faaux mueic gorngv doqc, gorngv taux bun mbuo daic mingh, gorngv taux bun mbuo qui mingh. Naaiv yietc zungv jatc Tin-Hungh nyei zien hnangv naaiv joux waac. Hnangv naaic yiem ih hnoi mingh yie tov, hnangv yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic yie ndau wuov gengh hiuv duqv yie ganh za'gengh aiv haic nyei yietc dauh za'gengh. Ih zanc yie gengh nyungc-nyungc yie haiz yie gengh suei nzengc mienh muoz-doic, yie haiz maiv lamh dorngx. Buatc mbuo mienh muoz-doic dauh dauh fin-saeng maaih jiu-baang nzueic naaic yie a'hneiv gauh. Jangx taux yie ganh naaic maaih diuc hnyouv nyaiv nyei. Mv baac laengz zingh meih mv mangc jiex meih mbuo daaih se jienv duqv gorngv deix waac. Yie tov juix yietc joux waac bun mbuo yietc zungv tengx mv nzueic yie ganh gorngv nyei waac oc, mbuo jangx jienv oc. Ndau wuov zinh ndaangc maaih guanh norqc nor, hnangv mbuo nor, oix lorz ga'naaiv nyanc, oix lorz mbuo nyei doic mingh ndau yietc jauv, yietc jauv mingh. Mingh taux norm dorngx buatc, mangc njiec ga'ndiev buatc ga'naaiv nyanc camv nyei. Yietc zungv ziouc biei norm cetv cetv njiec mingh, wuov deix yietc zungv gan jienv njiec. Njiec taux wuov nyei ziangh hoc yietc zungv nau nyei gauh duqv ga'naaiv nyanc longx haic, yaauc haic. Aav dangh wuov ndau wuov haiz maaih nyungc ga'naaiv wun daaih yietv mangc, huv, zaaux nzoih nzengc ga'naaiv. Meih yaac liemh zeih haiz ndau ga'naaiv zaaux nzoih nzengc nor, meih yaac lorz meih nyei jauv cuotv, yie lorz yie nyei jauv cuotv. Tiux tin tiux deic nyei hlo deix, tiux faaux gu'nguaaic gauh hlang, nqa'haav njiec haaix dauh faix deix ga'ndiev, caaiv nzoih nzengc, caaiv gau gu'nguaaic deix naaiv nzuqc baengx naaiv, mingh dangh gau wuov jauv nyei fing wuov, mbu'ndongx qangx wuov, cuotv nziaamv nzengc, luqc duqv luqc nyei, nyiuv yaac luqc, buangv nzengc, maiv yietc nyungc aqv. Nyungc-nyungc zungv mau nzengc, qaqv yaac nzengc, gamh nziex gamh nziex. Za'gau liuz nor lomh nzoih yietc zungv qopv njiec daaih liuz, yie mbuo maiv aqc qaqv. Za'gengh haiz qaqv nzengc, ninh za'eix jomc ga'ndiev laai nor caaiv jiex mau jiex wuov dauh wuov norm norqc. Ninh gorngv, yietc zungv gorx mbuo, mbuo tiux gau se hnangv nor. O, daaih mbuo yietc zungv daic nzengc, yietc norm yaac tiux mv cuotv. Liuz wuov dauh ga'ndiev norm, ninh gorngv, nyei yie tov gorngv joux waac bun mbuo yietc zungv gauh henv yie gauh hlo wuov deix muangx. Se gorngv mbuo muangx nyei naaiv, yie gorngv tov gorngv joux duqv nyei, wuov deix gorngv duqv nyei. Ninh gorngv, yie yiem ga'ndiev mbuo ndapv gau yie qaqv yaac mv maaih mv baac se gorngv mbuo gapv jienv hnyouv nor mbuo maaih qaqv nyei. Wuov deix gorngv nyei hnangv zoux, ninh gorngv heuc yie saauv yietc, i, buo, mbuo dongh zanc ndaix jiez sin. Mbuo mv dungx bun mienh ndaix, bun mienh dongh zanc ndaix jiez sin, daaih sin meih nyungc cuotv. Wuov deix ziouc gorngv, mbuo daaih zuov jienv daic hnangv. Aav dangh dongh wuov mungz nyei ziouv yietv taux daaih nor, yietv lauh zungv zorqv mbuo dorh nzuonx mingh nyanc nzengc. Nyei nor se ei jienv naaic zoux maah. Ninh mbuo ziouc za'gengh muangx ninh ziouc saauv yietc, i, buo, dongh zanc mbaeqc ndaatv bun daaih dangh ndaix jiez sin aqv. Mungz za'naaic nqoi deix yietc jauv cuotv nzengc mingh za'naaic, mv zuqc daic, mv zuqc wuov ndau wuov zaeng mungz nyei mienh nyanc. Mbuo ih hnoi oc, yie tov mbuox mbuo mienh muoz-doic mbuo Iu-Mienh naaiv, da'yietv nyungc buoqc zaangc zinh ndaangc haiz gorngv zaangc mienv. Da'nyeic nyungc zaangc wuov ndau wuov Yesu naaic mbuo haiz gorngv nyungc. Da'faam nyungc haiz gorngv maaih deix zaangc miuc mi'aqv, janx gorngv Buddha wuov. Da'feix nyungc haiz gorngv maaih deix zaangc Bienh Hungh. Ih hnoi maaih deix gorngv ninh mbuo zaangc faam-gorx faam-dorc. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei, za'gengh oix zuotc Yesu nyei nyiemc ganh zoux faix eix leiz taux ziangh hoc aqv. Mbuo gengh oix zuqc dongh hnyouv oc, yietc zungv. Laengz zingh mbuo orn hnyouv guanh, dongh hnyouv dongh fiem dongh eix haic. Yie a'hneiv gorngv mbuo, laengz zingh gorngv mbuo. Mv baac ga'hlen maaih deix mv gaengh dongh hnyouv wuov deix aac, yiem ih hnoi mingh, mbuo zuqc guinh nqaang daaih muangx doic, mangc doic hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor naaic, mbuo Yesu mienh sueih aqv. Weic haaix diuc? Maaih deix naaic cuotv mbuo Yesu nyei mingh zaangc faam forx faam dorc nyei oc. Maaih deix mingh zaangc diuh nyungc nyei oc, Tin-Hungh nyei oc. Gorngv mbuo mv dongh hnyouv, dongh loz wuov za'gengh Ging-Sou gorngv, meih gorngv ngaatc yie, ngaatc meih hnangv. Maaih norm hnoi mbuo ganh zuqc nzengc aqv. Zuqc mv deix ndau wuov mungz zaux jienv mbuo nyanc nzengc mbuo. Dinh hnoi mv lauh dingh nyungc nyanc nzengc mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo za'gengh hnamv Yesu nyei, ih hnoi mbuo dauh gorngv hnamv Yesu nduqc dauh. Faam-gorx mbuo mv hnamv, miuc mbuo mv hnamv, Bienh Hungh mbuo mv hnamv. Ndau wuov haaix nyungc mbuo mv hnamv aqv. I^saa^laa^en nyungc mbuo hnamv, mbuo hnamv Yesu nduqc nyungc. Zien hnangv nor nor taux ziangh hoc aqv, mbuo zuqc da'nqaang da'mangc doic. Ndau wuov laanh korv-lienh laanh, oix zuqc ndau wuov za'gengh qamv jienv doic. Ndau oix zuqc dongh zanc ndaix. Se gorngv mv dongh zanc ndaix, meih cuotv mingh yie gorngv, mv deix orn hnyouv guanh mv benx, mv deix Iu-Mienh dongh hnyouv gorn mv benx, mv deix Iu-Kam mv benx, mv tengx mbuo oc, yaac mv tengx Tin-Hungh. Mbuo nzaeng jienv mbuo nyei ningv hnangv. Mv gorngv mv dorh Tin-Hungh nyei daaih doqc zunh ga'ganh nyei mengh dauh hnangv. Norm hnoi naaic, dih hnoi ninh mbuo sienx jienv nyei, mv baac jaaix gorngv baeqc miuc sienx jienv zungv cuotv mi'aqv, dorh mienh sienx nyei mienh. Mbuo ih hnoi jiez gorn aqv, ninh mbuo dorh lorz jauv daaih ziex bung ziex louc daaih baeng mbuo Tin-Hungh nyei mienh aqv. Yie hnamv nzengc mbuo ginv norm buoqc zaangc, mv baac yie sienx, yie ginv Yesu liuz, yie tov mbuo yietc zungv nanv longx Yesu. Mbuo yietc zungv nyiemc ganh zoux faix daaih zorqv mbuo mv deix doic bouv jiez sin nyiemc daaih. Ih hnoi mbuo bouh orn hnyouv guanh, njang hnoi bouh Iu-Kam njiec daaih, hnangv hnoi bouh Iu-Mienh dongh hnyouv guanh njiec nzengc daaih. Yietc zungv dongh joux waac gorngv hnoi, mbuo cingx daaih haih noic duqv mbuo nyei Tin-Hungh nyei mengh dauh cuotv, noic duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh mbuo ndongc qangx. Tin-Hungh nyei Ging-Sou, Lomaa 8 zaang 28 yiemc lorz 30 yiemc gorngv, Tin-Hungh mangc nzengc yietc lungh ndiev, haaix nyungc ninh yaac mv gorqv-fiqv. Mangc nduqc nyungc nyei mba'nziu, haaix dauh hnamv ninh, wuov dauh ninh duqv, wuov dauh wuov nyungc-nyungc maanc sic bun dauh duqv longx. Se gorngv mbuo za'gengh hnangv nor zoux lorqc nor, naaiv nyei maiv nyungc gaeqv duqv ndutv. Ninh heuc mbuo cuotv, ninh hiuv mbuo ndaangc ninh heuc mbuo cuotv. Cuotv daaih liuz ninh dingc bun mbuo duqv ninh njang-laangc. Dingc jienv mv jiex ninh za'gengh bun mbuo duqv ninh njang-laangc. Ih hnoi taux ziangh hoc aac, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Loz naaic mbuo gorngv doqc doic deix, zoux doqc doic deix, ninh hmuangx gau. Yietc deix mv maaih hiam, mv maaih kuh muangx, mv maaih yaac. Ih hnoi yie naaiv mingh, yie gorngv mbuox liuz fin-saeng Yauh Ziou Youz gorngv, yie tov taan mv deix yietc zungv Yesu nyungc faix nyei jauv bun mbuo muangx. Naaiv mv zeiz zunh doqc, mv baac yie tov ndau wuov mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv yie buatc taux ziangh hoc, mbuo zuqc dongh fiem dongh eix nyei ganh zoux faix nyei hnoi taux aqv. Mingh haaix ndau mbuo yaac bouh mbuo nyei doic hnangv. Yie mingh taux wuov jiex gorngv, ov, guei zoih longx haic, nqa'haav hingv ninh daaih taux naaiv mbuo zipv longx nyei oc. Yunh Yauz, Fuqv-Zinh, Zoih Hin, Loz Ciang heuc Fuqv Wangc. Aengx caux jienv yietc zungv da'faanh fin-saeng ninh mbuo mv naaic taux naaic, uv, mv dauh daaih longx gau, mv dauh daaih yaauc gau, mv dauh naaic yietc zungv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh nzueic ninh mbuo yaac nzueic. Mbuo zuqc nor bouh cingx daaih mbuo yietc zungv haih faaux. Se gorngv yie mingh taux yie gorngv, ov, mv dauh mv nzueic, wuov dauh mv nzueic, mv dauh dorngc, wuov dauh dorngc, mv dauh naaic yie oix ndiqv guangc, wuov dauh yie oix fongv nzin. Norm hnoi muangx nyei mienh, janx-gau mienh jiez gorn mv lauh ziex mbuo deic-bung mienh nzaeng deix mienh cuotv aqv. Hnangv naaic, ih hnoi nyei waac haaix joux yie gorngv daaih ndau wuov mv nzueic ziqc zuiz mbuo mienh muoz, tov mbuo yietc zungv guangc, tov longc duqv zuqc wuov deix mbuo longc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh maaih njang-laangc, dauh dauh maaih njien-youh baengh orn. Caux jienv Yesu faaux hlang jiex, dongh gorngv ninh nyiemc faix jiex, ninh duqv yiem gu'nguaaic hlang jiex norm dorngx, duqv yiem Tin-Hungh njang-maengc. Ih hnoi bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh zipv norm en norm eix nyei ziangh hoc longc camv nyei, tov zuiz camv wuov lomh nzoih baengh orn oc. Naaiv tov mienh duqv baaux nzung wuov deix faaux diqv dien daaih, mbuo baaux i diuh mangc gaax, mbuo baaux hnangv yie, yie mv haih baaux mv duqv. Laengz zingh haic taux duqv buatc mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang doic, yietc zungv hnangv gorngv nor mbuo mv zuangx jiu-baang doic, gengh buatc loz biauv mienh aqv. Gengh laengz zingh a'hneiv haic. Se gorngv taux gorngv mbuo cingx baaux mienh yietc zungv se maaih lorh zoux gan jienv, yie mbuo mv deix se ndau wuov mv maaih lorh nzox, aengx i norm cuotv mienh nzung yaac maiv hoqc, aengx taux daaih za'lang daaih zaiv juangc. Mv baac tov mbuo naaiv yie mbuo baaux daaih mv dongh dangh, maiv yietc jauv yaac tov mbuo guangc yie mbuo zuiz weic zuqc mbuo dongh dangh haic nor mangc mv hiuv orqc. Aengx mbuo zuqc dongh dangh nor gauh mangc mv hiuv deix. Diuh nzung se zuqv yie ndau nzung sou wuov orqc, mbuo yietc zungv domh nzoih haih nor, mbuo caux jienv mbuo baaux oc, weic zuqc mbuo mv daaih mv longc lorh nzox nor yietc zungv tengx jienv. Tin-Hungh bun Singx Lingh Maa^li^yaa maaih gu'nguaaz, ndamv-muonc yiem maaz-laanh ziouc yungz duqv nduqc dauh dorn. Ninh ziouc cuotv mbuox bun ninh heuc Yesu. I^maa^nu^en gorngv Ziouv caux mbuo yiem. Jaaix haic nyei mbuox naaiv se Ziouv Yesu. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem, Ye^lu^saa^lem Zingh cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc zipv buov ziouc oix guangc zuiz bun, guei njiec zipv Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun. Ziouv ceix yietc liuz nyei ziangh maengc bun mbuo. Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax liouh ninh ziouc maaih hatc maaz, nzaaux duqv mbuo nyei zuiz yaac njoux duqv mbuo nyei maengc. Maiv gunv ninh yiem yaac maiv zuqc gamh nziex. Ih zanc ninh yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, ziouc laengz dauh nqaang daaih aengx dorh mbuo mingh. Muoz-doic, yie mbuox meih, maaih maiv mienh korv-lienh meih, kungx maaih Tin-Hungh hnangv haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Zunh dingc siemv fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv, oix zuqc hnamv longx maiv dungx ngaengc zien leiz. Haaix zanc daux gaux Ziouv yaac oix muangx meih. Njoux Ziouv Yesu jiex baamh gen daaih njoux zuiz-mienh, mbuo duqv njien-youh oix yietc liuz gan jienv Ziouv mingh. Lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Yesu. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh za'gengh oix goux longx mbuo. Tov Ziouv nyei jaa ziux jienv mbuo yiem naaiv baamh gen, bun mbuo haih gan longx yietc ziouc yietc liuz yietc seix, zorc mbuo ganh nyei buonv-sin bun Tin-Hungh, sueih binc ninh longx mbuo mingh zoux ninh nyei fu-gong. Ok, laengz zingh Sa'baeqv oc, meih daaih taux gorngv duqv orn yaac gorngv duqv tengx mbuo dauh dauh yietc zungv hnamv mbuo nyei. Mbuo dauh zungv se mbuo zuqc hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Nor mbuo mv zeiz hnamv mbuo ganh nyei hnyouv, gorngv mbuo ganh mbuo hnamv meih ganh nyei hnyouv nor mbuo zoux mv haih horpc Tin-Hungh nyei eix oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic, laengz zingh Sa'baeqv mbuo, mbuo taux meih nyei go meih jaa-huaang daaih oc, laengz zingh camv haic. Gorx Naaiv Hin caux Su Hin oc, nyei sister Mingh Hin wuov caux Dorn Hin yietc zungv mbuo maaih muoz-doic zoqc nyei mv baac weic taux naaiv norm hnoi daaih liuz, duqv taux naaiv daaih liuz maaih Tin-Hungh ziux jienv njang yie mbuo nor, yie maaih deix zingh nyeic bun ninh caux ninh nyei sieqv dorn caux jienv nyei muoz-doic zungv. Yaac laengz zingh camv nyei die lorqc, ih dorh yie mbuo taux naaiv deic-bung daaih mv maaih ninh nor yie mbuo zungv mv taux naaiv norm hnoi oc. Yaac laengz zingh nyei camv, yie bun deix zingh nyeic. Okay, yie bun norm Sue, this for you. Okay. Thank you. Thank you for your hard work. Yie norm bun yie Sue, Sue oc. Yeah, pastor wife, right? Pastor wife. Pastor wife. Yie maaih norm bun ndau nyei, okay. Nyei gorx oc, Naaiv Hin, tov faaux daaih sipv daaih naaiv oc. Maaih hiuv camv oc. Thank you. Okay, yie maaih norm bun nyei sister Mingh Hin, maaih naaiv fai mv yiem? Okay, Mingh Hin mv gaengh daaih naaiv, heuc Dorn Hin maah, Dorn Hin faaux daaih zorqv nyei. Lauh mv buatc naaiv, mv baac yie duqv siang doh. Yie, come up here. I got a gift for you. Okay, thank you. Okay, yie jiex mingh, yie maaih yietc nyungc ga'naaiv bun deix nduov jangx mbuo baaux nzung mienh lorqc, mbuo choir group wuov. If you guys can come up, I'll give one to you guys each too. Mbuo hoqc nzung nyei mienh mbuo choir daaih wuov, ninh maaih jeiv zingh nyeic bun mbuo nyei. Laengz zingh mbuo nyei oc, mbuo muonz-muonz norm leiz-baaix daaih hoqc nzung, maaih fu'jueiv faix, sou go maaih la'nyauv nyei jauv maaih mbuo daaih caux jienv daaih hoqc mv buatc Tin-Hungh nyei gong oc. Gorngv mbuo cuotv daaih zorqv oc, mbuo cuotv zorqv nor, naaiv nyaam maaih yiem jienv ndau maaih cuotv nor, feix nziex cuotv daaih zorqv aqv. Liuz dorc ni, Rose mom. Rose mom aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie oix dorng jienv Tin-Hungh, yaac dorng jienv mbuo mienh camv, oix laengz zingh taux meih mbuo ziex norm jiu-baang, yaac laengz zingh nyei gorx-loz Fuangc yiem Canada daaih, yaac laengz zingh naaiv Fu Mengh Fouv gorx, Liuz yie jangx zuqc se heuc youz, zanc yie maa gorngv heuc zeiz youz nor. Ih zanc funx daaih ninh heuc Fuqv Mengh, yie heuc Fuqv Zinh nor, hnamv daaih benx, hnamv daaih benx i muonz nor, zuqc hienx coux gorx. Liuz ih zanc yaac laengz zingh meih mbuo yiem Canada, Seattle, Portland, jiex taux California. Mbuo yietc zungv nyei daaih gapv jienv naaiv, laengz zingh mbuo oc. Dorh mbuo nyei hnamv, dorh mbuo nyei zingh nyeic, yietc zungv lungh ndorm lungh njang nyei, yietc zungv daaih naaiv, mbuo daaih weic haaix nyungc? Daaih weic Ziouv Yesu cuotv seix. Weic Ziouv Yesu cuotv seix weic njoux mbuo. Liuz weic zuqc yie zoux gong se yie jangx zuqc yie zoux gong buangh zuqc mienh camv nyei. Maaih deix buangh yiem Janx-Kaeqv bung daaih, maaih deix yiem Germany daaih, maaih deix yiem ziex norm dorngx daaih. Maaih deix taux gorngv, o, yie nyei dorn, yie nyei sieqv daaih naaiv UC Berkeley doqc sou. Doqc liuz sou nyei ziangh hoc, yie nyei dorn, ninh doqc liuz sou naaic, ninh yiem naaiv ninh lorz duqv auv daaih, ninh nyei auv benx citizen. Ninh longc auv mi'aqv, ninh maiv nzuonx yiem naaiv. Maaih deix yiem Germany, ninh nyei sieqv daaih naaiv doqc sou, doqc liuz sou aqv, lorz duqv dorn daaih citizen yiem naaiv, yiem naaiv mi'aqv. Yiem naaiv mienh zoux haaix nyungc? Yiem naaiv mienh haaix norm hnoi ninh mbuo yaac mv nangc daaih. Zuov taux ninh nyei mbuangz, zuov taux ninh nyei mbuangz duqv guaax fun, duqv gu'nguaaz. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung yaac zuqc daix daaih mangc ninh nyei guaax fun. Yiem Germany deic-bung yaac hiuv duqv ninh duqv guaax fun, ninh mbuo daix daaih mangc. Ninh mbuo a'hneiv gorx, a'hneiv gorx, ndongc naaic hnangv. Mv baac weic zuqc mv deix zungv Tin-Hungh ceix bun mbuo benx Tin-Hungh nyei fuqv, mv gunv yiem haaix go yaac zuqc hnamv daaih. Mv baac ih hnoi mbuo ni, ih hnoi mbuo hnamv daaih naaiv ninh njoux mbuo nyei lingh wuonh yaac njoux mbuo ziangh maengc. Hnangv naaiv yie cingx gorngv taux nyei gorx mbuo nyei Canada yietc zungv daaih, Seattle, Portland yietc zungv zuqc daaih naaiv, weic mbuo naaiv Ziouv Yesu, ninh njoux mbuo nyei lingh wuonh yaac njoux mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv camv nyei. Mv baac yie try to mingh ndongc haaix siepv, ndongc haaix hnangv oc. Yie ziangh zuqc gorngv waac siepv nyei, okay? Ih hnoi yie hnamv daaih yaac laengz zingh meih mbuo ziex dauh fin-saeng yiem naaiv. Zien-zien naaiv ih hnoi meih mbuo zuqc taux naaiv yie zueiz jienv muangx, zueiz jienv hoqc. Mv baac ih hnoi yie laengz zingh yiem naaiv nyei jiu-baang Yauh Ziou fin-saeng lorz gorngv tov heuc taux Ging-Sou gorngv, se gorngv ei zinh ndaangc hnoi loz-leiz naaic, ninh gorngv, yie gorngv heuc meih lorz dauh, lorz dauh, lorz dauh, ninh zungv maiv zeiz aqv. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh muoz, benx Tin-Hungh fu'jueiv, benx Tin-Hungh bou, ninh gorngv taux naaiv mbuo mv haih tuix aqv. Ninh gorngv Tin-Hungh nuqv ninh, nuqv taux mbuo, mbuo zuqc zipv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih hnoi yie mv gorngv camv aqv, yie mv mingh ndaauv, yie oix tengx jienv mbuo mingh siepv nyei. Aengx duqv la'haaix hnaangx nyanc, hiuv duqv mbuo hiuv sie, okay? Ih hnoi mbuo yiem naaiv mingh, mbuo mangc deix nyei slide mangc gaax hnangv deix nor oc. Maaih ziangh hoc fiev nzaangc zuqc yaac laengz zingh Tin-Hungh. Fiev nzaangc zuqc tov mbuo daux gaux tengx yie maaih haih nqa'haav hingv haih zuqc nyei nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie gorngv, Tin-Hungh gorngv Ging-Sou gorngv, yie nyei bou, yie ginv mienh hngongx mienh zoux Tin-Hungh gong se dongh yie, okay? Ih hnoi se dongh yie, yie gengh hngongx nyei mv baac Tin-Hungh ginv taux yie, yie zuqc zipv Tin-Hungh gong se dongh naaiv mbuo lomh nzoih mangc gaax oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, se mbuo hiuv duqv gorngv taux ih hnoi mbuo jangx zuqc gorngv, se yie oc, Ziouv Yesu ninh cuotv seix, ninh yiem haaix mbuo buatc taux, ih slide ninh gorngv taux Merry Christmas, se bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix. Jiex mingh ni da'nyeic fih hnangv nyei, ninh za'gengh gan jienv mingh lorz gorngv, gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, a child born for us. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh za'gengh maiv zeiz weic haaix dauh, weic mbuo oc. Liuz jiex mingh ni mbuo mangc gaax ninh gorngv mbuox, liuz ninh gorngv taux, yie oix laengz zingh taux mbuo nyei, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo cingx maaih norm hnoi, maaih norm ziangh hoc, ziex norm mienh muoz gapv zunv daaih caux jienv mbuo yiem, caux jienv fu-sux Tin-Hungh. Dongh ih zanc mv deix aqv, okay, dongh ih zanc mv deix oix hnyouv guanh nyei fin-saeng oc, laengz zingh oix hnyouv guanh nyei fin-saeng oc. Liuz hnangv naaiv se gorngv, thank you for Compassion Ministry, se mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dongh mv deix Tin-Hungh nyei gong-mienh yietc dauh jiex yietc dauh, meih tengx yie daux gaux, yie tengx meih daux gaux. Laengz zingh mv norm oix hnyouv guanh nyei gong-mienh doix zuqc mbuo ziex nzunc maaih ziex nzunc kouv nyei yiem jiepv sin nyei ziangh hoc. Hnangv gorngv mienh ndortv fai mienh hnangv haaix nor fai mv deix mienh naaiv, ninh zuqc bun mienh zuqc mingh tengx jienv mbuo liuc leiz mbuo nyei gong. Laengz zingh mbuo oix hnyouv guanh oc, laengz zingh mbuo oix hnyouv guanh fin-saeng yietc zungv mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh gong camv haic. Liuz jiex mingh ni mbuo mangc taux, gorngv taux laengz zingh taux First Mienh Church Redding oc. Yie naaiv se laengz zingh meih mbuo zunh doz mienh, yaac Ziou fin-saeng. Laengz zingh mbuo zouv nyanc mienh oc, laengz zingh mbuo benx nyei nyungc-nyungc gong yiem Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Maiv gunv mbuo yiem อาทิตย์ caux nyei hnoi อาทิตย์ mbenc jienv taux ih zanc aqv. Mbenc daaih taux ih zanc liuz, meih mbuo zungv zoux ziangx liuz aqv, ih hnoi se bun mbuo. to prepare everything for Christmas. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mbenc ziangx nyungc-nyungc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Tov Tin-Hungh dorh mbuo. Yiem naaiv mingh tov mbuo mangc gaax Tin-Hungh ninh gorngv mbuox yiem naaiv mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei waac, mbuo mangc gaax Ging-Sou, mbuo mangc duqv buatc zien nyei fai nyei nzaangc. Gorngv buatc zien nor laengz zingh Tin-Hungh, gorngv buatc mv zien nor tov daux gaux oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo mangc I^saa^laa^yaa Sou da'9 zaang, da'9 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc, mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh gorngv mbuox, Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh. 17 ninh gorngv taux ninh nyei hungh lingc oix jaa camv baengh orn nyei jauv yietc liuz maiv jomc. Ninh zungv oix zueiz Ndaawitv nyei hungh weic, weic gunv ninh nyei guoqv. Ninh oix longc baengh fim caux zoux horpc nyei jauv liepc jiez ceix wuonv. Yiem naaiv mingh taux yietc liuz, Nernh Jiex nyei Ziouv oix jorm hnyouv hnangv naaiv nor zoux. Daux gaux. Hlang jiex zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, yie mbuo ziangh maengc nyei gorn. Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo ih hnoi yiem Canada, yiem Seattle, yiem Portland, jiex taux California saengv, dauh dauh mienh ih hnoi daaih gapv zunv yiem naaiv First Mienh Church, baaux nyei nzung, gorngv zingh ginx nyei waac, bun lengc jeiv zingh nyeic, zoux ziex nyungc yietc zungv. Ziouv Tin-Hungh meih mingh ndaangc, meih dorh jienv yie mbuo mbenc nyei gong, zoux nyei nyungc taux ih hnoi aqv. Ih zanc aqv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh longc deix nzung nyei qiex zorc dauh dauh mienh nyei baengc, longc deix Ging-Sou nyei waac zoux ndie, zorc ninh mbuo lingh wuonh, ceix ninh mbuo jiex daaih, bun ih hnoi ninh mbuo daaih naaiv maiv zeiz la'guaih daaih, ninh mbuo daaih naaiv za'gengh hnamv taux Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh, dongh yie mbuo loz-maengc za'gengh tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu ih hnoi zorqv cuotv nzengc mingh, bun Ziouv Yesu siang-ziangh maengc ziangh jienv dauh dauh mienh yiem hlo taux faix. Hlang jiex zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mienh hngongx mienh gorngv meih nyei waac, dongh hnangv dorngx horpc zuqc gorngv Ziouv Tin-Hungh bun gorngv jienv mingh, dongh hnangv dorngx horpc zuqc gorngv Ziouv Tin-Hungh aac, dingh dien nyei mbietc, benx dongh gorngv mingh douc. Hlang jiex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie haih longc deix Ging-Sou nyei waac haih mingh duqv siepv, yaac bun mingh haih bieqc hnyouv, haih gan wuonv Ziouv Tin-Hungh. Hlang jiex zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, fungx naaiv jaax hemx ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou nangv nyei mv baac bun mbuo maaih dorngx hnamv nyei, ninh za'gengh orn mbuo nyei hnyouv, yaac haih tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv taux naaiv dauh guaax cuotv seix weic mbuo. Liuz mbuo mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux nyungc, se gorngv taux ih hnoi Ging-Sou hoc-dauh mbuo ziangh hnoi gorngv ziangh hnoi gorngv nyei taux zanc naaic, gorngv taux ih hnoi nyei hoc-dauh, gorngv taux hnamv Ziouv Yesu nduqc dauh, ziouc baaux nzung zeiz nyei fai hnamv Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Liuz mbuo jangx taux gorngv yie hiuv duqv mbuo ndau maaih Janx fai maaih mienh haih gorngv mienh waac fai oc, yie try to hietv jienv Ang^gitv waac mingh, dongh wuov haih tengx duqv mbuo nyei deix yaac laengz zingh Tin-Hungh, tengx duqv nyei deix tov mbuo daux gaux weic naaiv. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux Love the Lord Jesus only, zeiz nyei, Diex, Dorn caux Singx Lingh benx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Maiv ganh dauh. Yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo Ging-Sou hoc-dauh ninh hnangv gorngv, ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix en bun yietc zungv maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu Giduc taux daauh taux mueiz nyei mienh. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'6 zaang 24 yiemc. Naaiv se benx Ging-Sou nyei hoc-dauh dongh naaiv aqv. Liuz jiex mingh ni, mbuo hnamv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ninh, mbuo hnamv Ziouv Yesu nduqc dauh. Mbuo weic Ziouv Yesu weic mbuo cuotv seix daaih njoux mbuo. Yie jang mbuo doqc taux, doqc dauh Ging-Sou se doqc jang mbuo doqc I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Liuz ih hnoi nyei Ging-Sou hoc dauh se dongh naaiv aqv. Mbuo mangc ga'naaiv se gorngv yie mbuo nyei jiu-baang wuov camv nyei, ninh mbuo nzengc fei hietv Ging-Sou hoc dauh naaiv, ninh mbuo nzengc aamx jienv zuqc mingh doqc fai zaah mangc Ging-Sou oc. Yie naaiv da'yietv ginc yie gorngv taux Ziouv Yesu weic yie mbuo, Ziouv Yesu weic yie mbuo. Yiem Lugaa Sou 2 zaang 11 taux 12. Liuz da'nyeic joux waac, Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yiem Lugaa Sou 23 zaang 33 yiemc. Liuz da'faam joux waac, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu aengx nangh daaih weic mbuo. Gong-Zoh Sou 2 zaang 23 taux 24. Liuz da'feix joux waac, zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Yiem wuov Yo^han Sou 3 zaang 16 taux 17. Hnangv naaiv mbuo yietc ginc yietc ginc nyei mangc jienv mingh se yie hnamv daaih mv bun mbuo lauh haaix. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv. Yie mv hiuv duqv yie biaux fin-saeng mbuo nyei jiu-baang. Yie mbenc nyei Ging-Sou yie ganh youh ndiev bung, nor yiem mv jiex mbu'ndongx bung. Ninh mbuo mbenc nyei Ging-Sou, ninh mbuo baaux nyei nzung, aeqv, ninh mbuo zoux liuz naaiv korv nyei jauv, zeiz nyei fai? Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo, oix zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, oix zuqc aengx panh nangh daaih. Yie gorngv zeiz nyei ga'naaiv, mbenc Ging-Sou nyei waac yie ganh yiem bung mbenc naaiv, ninh mbuo ganh yiem bung zoux daaih ziex doix zeiz nyei Ging-Sou mingh. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv zoux nyei, mbuo yietc zungv Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv dongh wuov yietc biauv mienh, dongh wuov yietc norm sin, dongh wuov yietc norm hnyouv fu-sux Tin-Hungh se dongh naaiv aqv. Bun cing mbuo, yie yiem nyei biauv mbenc, ninh mbuo yiem nyei jiu-baang zoux, zoux daaih horpc kuv zuqc nyei doix nzengc yiem mv deix Ging-Sou naaic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv bun mbuo juangc jienv mangc, mbuo mangc taux gorngv, da'yietv joux waac. Da'yietv joux waac mbuo mangc taux ninh gorngv taux Ziouv Yesu weic yie mbuo, weic yie mbuo yiem Lugaa Sou 2 zaang 11 taux 12. 11 ninh gorngv taux, Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. 12. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix longc, oix lorz buatc naaiv dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix wuov maaz zoh gu'nyuoz. Zeiz nyei fai? Zoux jangx mbuo nyei bieiv fu-mengh fin-saeng ninh gorngv taux, gorngv zuqc mbuo dauh dauh mienh, mbuo dorh jienv mingh taux maaz zoh gu'nyuoz, weic zuqc ninh zapv ninh ganh njiec daaih, ninh cuotv seix wuov maaz zoh gu'nyuoz. Hnangv naaiv ninh zuqc diev kouv diev nyaiv, ninh weic ninh ganh fai? Weic Tin-Hungh fai? Maiv zeiz ninh weic mbuo yietc zungv, weic mbuo baamh mienh diev kouv diev nyaiv, weic mbuo cuotv seix ndongc naaiv nzengc hlopv nyei dorngx. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh mbuo yiem naaiv baamh gen, hnangv naaiv mbuo mv gunv gox, mv gunv lunx, mv gunv nzueic, mv gunv mangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo dauh dauh oix zuqc hnamv fih hnangv. Mbuo zorqv Ziouv Yesu nyei waac ziangh jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz. Zeiz nyei fai? Buatc taux Ziouv Yesu za'gengh, ninh gorngv Ziouv Yesu ninh bueix jienv maaz zoh gu'nyuoz nyei ziangh hoc, mbuo buatc taux ninh gorngv, Meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv Ziouv Yesu ninh yaac zuqc cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu ninh yaac zuqc longc, Ziouv Yesu ninh nyei die se Yosepv, ninh nyei maa se Maa^li^yaa. Mv baac ninh zuqc benx cing-nzengc nyei sieqv-dorn. Hnangv naaiv mbuo mouz dauh mienh zuqc maaih gu'nguaaz se zuangv Maa^li^yaa. Mbuo zuqc maaih gu'nguaaz daaih nyei ziangh hoc, yiem mbuo sin maaih deix mbuo nyei dorn mbuo nyei jueiv cuotv seix daaih maaih ziangh horngh nyei deix. Mv ziangh horngh nyei deix mbuo ceng gorngv mv fungc aqv. Dongh mv benx deix mbuo gorngv doqc zoux ciouv mbuo longx zeiz aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv, fu'jueiv naaiv yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Meih gunv longx gunv waaic mbuo zuqc longc hnyouv dorh, longc hnyouv goux, dorh mbuo nyei die, mbuo nyei maa, die maa, auv gox, duqv fu'jueiv daaih mbuo mv haih mborqv, mbuo mv haih hemx, mv haih zoux doqc zoux zunv. Mv gunv longx waaic mbuo yaac zuqc hnamv, zuqc hnamv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Zeiz nyei fai? Ziouv Yesu yaac Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh weic zuqc baamh mienh yiem baamh gen zeiz nyei, Tin-Hungh zeix mbuo daaih mingh dorngc jauv waaic nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu Tin-Hungh mv haih guangc mbuo. Ninh ziouc zuqc paaiv ninh ndoqc Dorn yiem baamh gen daaih mingh njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouc zuqc bun ninh ndoqc Dorn cuotv seix yiem baamh gen ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv laih hlopv nyei dorngx, ndongc diev nyei dorngx weic mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv jiex mingh zeiz nyei fai? Jiex mingh ninh gorngv taux Ziouv Yesu beiv jienv suangx. Zeiz nyei, jangx zuqc mbuo ih naaiv. Wuov norm ziangh hoc Ziouv Yesu cuotv seix yiem maaz-laanh benx jienv suangx biux wuov. Mv baac ih zanc mbuo mv ginv lungh ndiev zanc hnyouv. I hmuangv dorng jaa daaih maaih dorn maaih sieqv ziangh hoc, guaax faaux sin hnangv aav daaih youz ziangh hoc, zoux hnyouv, baby shower. Se gorngv maaih dorn nor, yietc zungv mienh muoz-doic mbenc dorn nyei ga'naaiv mingh. Se gorngv maaih sieqv nor, zungv mbenc sieqv ga'naaiv mingh. Zuov taux daaih guaax cuotv seix daaih, ninh mv zuqc nzauh taux mv deix ga'naaiv ninh longc ga'naaiv. Ninh mv deix ga'naaiv ninh buangv ceix yiem sin hlen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv ih hnoi aqv, Tin-Hungh oix longc mv norm dorngx, longc naaiv 12, 81 Lake Boulevard, mv norm dorngx fu-sux Tin-Hungh, mv norm dorngx benx Ziouv Yesu cuotv seix dorngx yiem naaiv, zeiz nyei fai? Yiem naaiv bun mbuo jangx taux gorngv za'gengh Ziouv Yesu ninh cuotv dorngx ih hnoi mbuo yietc zungv daaih juangc jienv naaiv fu-sux Tin-Hungh aqv. Fu-sux Tin-Hungh ziangh hoc yiem naaiv ninh gorngv hnyouv, ninh gorngv taux Ziouv Yesu weic yie mbuo cuotv seix. Weic yie mbuo cuotv seix yiem naaiv ninh gorngv, weic cuotv seix yiem naaiv ninh gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie, mbuo ninh nyei, yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh nyei mienh. Hnangv naaiv ninh gorngv nzengc, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv ih zanc mbuo yiem naaiv yietc dauh yietc norm deic-bung yiem, maiv gunv yietc dauh yietc norm saengv yiem, maiv gunv haaix dauh yiem haaix dauh yaac baac, Tin-Hungh gorngv ninh zoux baengh orn nyei Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo ziangh maengc gu'nyuoz. Ih hnoi mbuo daaih naaiv mv gunv yiem go yiem fatv yaac baac, mbuo daaih naaiv mbuo duqv nyei yie mbuo mangc mv buatc, duqv nyei yietc zungv yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Singx Lingh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, Ziouv Yesu yiem mbuo ziangh maengc gu'nyuoz. Hnangv naaiv bun mbuo ih hnoi daaih kouv yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv nyei mingh douc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zeiz nyei fai Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, ih hnoi aqv, dongh naaiv henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei Hungh. Mbuo buatc taux za'gengh cuotv seix daaih ziangh hoc gueix jienv Singx Lingh ziux yie taux njang gau, nzueic gau. Naaiv yietc liuz nyei Hungh, za'gengh baengh orn haic nyei Hungh aqv. Hnangv naaiv mbuo nzuonx mingh nyei ziangh hoc, mbuo yiem haaix norm jiu-baang yaac baac, yiem haaix yaac baac, mbuo ziex hnyangx yaac baac, taux Thanksgiving, mbuo benx laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu, laengz zingh Singx Lingh benx yietc dauh. Cuotv liuz naaiv mbuo aengx benx sin benx hnyouv gorngv Ziouv Yesu cuotv seix aqv. Maiv gunv mbuo hnangv ih hnyangx nor, yiem ndongc haaix go yaac baac mbuo benx sin benx hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mv hiuv duqv gorngv ih hnyangx naaiv, ih hnyangx nyei weic Christmas fai nyei laengz zingh zipv yiem naaiv. Mv hiuv gorngv da'nyeic hnyangx orn hnyouv guanh nyei laengz zingh zipv aqv, naaiv Christmas ziangh hoc mbuo zuqc mingh yiem haaix norm mungv fai yiem haaix norm laangz. Aeqv, dongh mbuo yiem nyei jiu-baang, dongh mbuo nyei jiu-baang orn hnyouv guanh jiu-baang fai cuotv liuz naaiv, haaix dauh nyei jiu-baang haih zipv duqv haih korn, gunv tov daaih mbuox mbuo benx sin benx hnyouv benx nzung benx Ging-Sou, mbuo mingh taux dorh fu-sux Tin-Hungh, mingh taux ziouc zipv Ziouv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv bun cing mbuo Ziouv Yesu zoux Hungh yiem mbuo hnyouv, ninh se baengh orn nyei Hungh. Ninh maiv maaih qiex jiez, ninh mv baamz jiex zuiz, ninh mv dorngc jiex hnyouv, ninh se gengh baengh orn haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc zoux hnyouv suonc hnangv Ziouv Yesu. Jiex mingh ni, hnangv naaic Ziouv Yesu gorngv, Yie zuqc yiem norm dorngx, yie zuqc yiem dorngx fu-sux Tin-Hungh. Yiem norm dorngx fu-sux Tin-Hungh, mbuo mangc gaax ninh gorngv taux nyungc. Weic zuqc yiem naaiv ninh gorngv taux baengh orn, baengh fim caux zoux horpc nyei jauv, lengc jeiv ceix liepc jiez, ceix wuonv, yiem naaiv norm, yiem naaiv mingh taux yietc liuz, hnyouv hnangv haaix, hnyouv hnangv naaiv nor zoux. Mbuo zeiz nyei, mbuo mv baac taux nor jiu-baang nyei jangx zuqc, mbuo zeiz nyei zuqc hietv taux gorngv taux Ndie-Niu Tin-Saauh Sic 2016. Haiz fienx tov taux gorngv haiz sux caux jienv saan, caux jienv naix, caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz yietc zungv nyei ziangh hoc, gapv zunv dongh norm hnoi, dongh norm ziangh hoc, meih gorngv haiz sux gorngv mbuox yie, Meih njiec aac, se gorngv meih haih daaih nor, caux yie mbuo zoux norm leiz-baaix. Yie yaac duqv daaih zoux ga'naaiv leiz-baaix. Daaih taux liuz yie wuov saan nyei biauv, saan nyei biauv liuz ninh mbuo zorqv mbenc nzoih hnaangx, zoux zorqv leiz-baaix zoux baac liuz. Dongh nor zoux baac liuz nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc, mbuo mv yiem naaiv loh, mbuo mi'aqv loh nor, ninh jienv luoqc faaux naaiv daaih. Jangx jienv oc, zuov mbuo jangx jienv norm hnoi. Ndeic ndeic วันที่ 24 yiem Saanx nyei biauv zoux leiz-baaix. Taux naaiv mbuo bieqc naaiv daaih njiec taux ndau wuov daaih Janx zorqv forng-zeiv cunv meih mbuo wuov, duqv norm biauv nyei forng-zeiv, duqv Tin-Hungh nyei forng-zeiv tong ih zanc naaiv. Liuz taux mv nzunc zuqc gorngv heuc yie meih tov meih njiec tengx taan Ging-Sou nzunc. Haiz a'hneiv nyei. Jiez gorn nyei ziangh hoc duqv ih zanc mv deix mienh, ninh mbuo bieqc daaih caux nyei fai, mbuo zipv duqv deix fangx nyei fai? Oix mbuo zungv souv jienv yiem mv norm dorngx wuov mv maaih njongc, souv jienv ndau ndiev maengx naaiv. Souv ndau gorqv naaiv, oix souv jienv norm dorngx naaiv aaux duqv mv deix dorngx daaih, duqv ih zanc mv deix mienh dongh mv norm hnoi. Jiex mingh ni, mbuo buatc taux za'gengh longx haic bun mbuo mienh muoz-doic aac. Ih hnoi mbuo yietc zungv nyei hnyouv, mbuo yietc zungv nyei njien-youh, mbuo yietc zungv nyei baengh orn, ih hnoi mbuo duqv wuov norm ziangh hoc, kungx buatc naaiv ceiling hnangv, mv buatc naaiv njongc. Mv baac ih zanc zoux duqv ndongc naaiv, naaiv nyungc za'gengh bun mbuo muoz caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix ceix norm leiz-baaix dorngh. Ih hnoi duqv mbuo deix mienh zueiz jienv yiem naaiv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, se laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo ndortv qaqv, ndortv nyaanh, ndortv ziangh hoc, guei jiex naaiv ninh mbuo fai funx jienv, ninh mbuo funx Ziouv Yesu gauh jienv jiex, funx Tin-Hungh gauh hlo jiex naaiv baamh gen, ninh mbuo cingx zuqc liepc, Tin-Hungh bun ninh mbuo liepc jiex leiz-baaix dorngh daaih fu-sux Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo buo muoz caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yiem naaiv mingh hnangv. Jang Ging-Sou gorngv nor, Mose gorngv mbuox Yo^su^waa, oix zuqc daamv hlo, oix zuqc henv ceix mbuo nyei jiu-baang dengv Tin-Hungh mbuox zoux, Tin-Hungh tengx mbuo henv jiez daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv mbuo buatc taux dongh Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc hnangv naaic mbuo dauh mienh yiem naaiv baamh gen zeiz nyei, mbuo duqv daaih ziangh hoc mbuo zuqc mouz laanh mienh mbuo buatc zeiz nyei fai? Dorh tengx fiev nzaangc dorngx, die maa caux fu'jueiv nyei mbuox, mbuo yietc zungv maaih dauh mienh mbuo zuqc cuotv mbuox, mbuo zuqc maaih dauh, haaix dauh mbuo zuqc maaih norm mbuox. Maaih norm mbuox yiem naaiv ninh gorngv, mv baac ninh mbuo maaih, ninh mbuo maiv nitv jiex doic. Maa^li^yaa duqv naaiv dauh dorn daaih, Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo dauh dauh mienh, mbuo maaih mbuox se weic Ziouv Yesu cuotv seix. Ziouv Yesu maaih mbuox, mbuo dauh dauh mienh zuqc maaih mbuox. Mv zeiz gorngv mbuo dauh dauh mienh jangx dorn heuc ai-gorx ai-korx, mbuo mv heuc jiex naaic. Mbuo dauh dauh mienh maaih mbuox, mbuo gorngv duqv longx, Tin-Hungh mbuo cuotv mbuox longx haic hnangv Ziouv Yesu nor. Liuz haaix zanc nyei fai, mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyei mbuox, za'gengh cuotv daaih gorngv, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei auv, Mv dauh dorn naaiv, yie zuqc ganh ninh cuotv mbuox heuc Ziouv Yesu. Ninh mbuo i dauh zueiz jienv maaz zoh yiem ga'hlen souv jienv wuov gorngv, ninh nyei gox gorngv mbuox ninh auv, ninh auv hlorpv jienv gorngv, Meih nyei dorn naaiv ih hnoi mbuo cuotv mbuox heuc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Ziouv Yesu nyei qaqv liouh njiec taux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, liuz zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo maaih norm biauv, norm biauv liuz se naaiv guangc jienv naaiv gorngv naaiv biauv, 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 biauv hnangv haaix dauh hiuv nyei fai? Liuz hnangv naaic, norm dorngx ninh mbuo saan mbuo naaiv, saan sux caux jienv mbuo jiu-baang mienh muoz ziouc zueiz jienv biauv caangh laangh loh. Yie ih hnoi duqv leiz-baaix dorngh daaih yie zuqc heuc nyungc, yie za'naaiv heuc biauv hnangv fai? Maiv haih heuc, maiv haih heuc mbuo caangh laangh daaih ziangh hoc liuz zuqc heuc nyungc. Naaiv se First Mien Church in Redding. Mbuo jiez gan norm biauv cuotv mbuox daaih, wuov norm ziangh hoc mbuo daaih mangc daauh hnoi dongh naaiv aqv. Yiem norm hnoi cuotv mbuox daaih, liuz wuov dingc ziangx 12 81 Lake Boulevard. Zoux mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi norm dorngx daaih gapv zuov yiem naaiv, naaiv Tin-Hungh dingc bun naaiv saan sux, mbuo buo maaih cai jiu-baang, mbuo dingc norm mbuox daaih. Ih hnoi mbuo dengv Tin-Hungh nyei mbuox, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, dengv Singx Lingh nyei mbuox, mbuo fungx norm leiz-baaix dorngh bun Tin-Hungh. Mingh Tin-Hungh yietc liuz ceix fuqv bun norm leiz-baaix dorngh, fiuv norm leiz-baaix dorngh fiuv naaiv gu'nyuoz ga'nyiec ga'hlen, yietc liuz benx cing-nzengc, yie benx Tin-Hungh nyei ndau, mv zeiz benx mbuo baamh mienh nyei ndau. Mv zeiz mbuo baamh mienh yiem nyei dorngx, Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Haaix dauh cau cau bieqc naaiv longc nzengc hnyouv ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun norm leiz-baaix dorngh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh norm hnoi aqv, dongh jiex mbuo mangc jiex daaih, dongh jiex mbuo mangc jiex daaih ndiev วันที่ 24 2016 wuov, mbuo mangc dangh norm hnoi se dongh naaiv, ok. Mbuo mangc taux naaiv liuz mbuo buatc taux, yie mv haih hnangv gorngv, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie daaih nyei ziangh hoc yie mv zeiz ziangh naaic daaih, yie daaih liuz naaic yie mingh taux yie aamx jienv fangx mingh kaav bangc yie gorngv, ov, yie haih zorqv duqv nyei naaic bun mbuo mangc taux deix yie mbuo daaih mangc nyei ziangh hoc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh jiex mingh ni, mingh taux ninh gorngv, 2016, dongh naaiv 2016 mbuo mangc gaax ninh hnangv gorngv, ninh naaiv ninh gorngv, wuov norm hnoi Tin-Hungh tengx naaiv norm dorngx cuotv mbuox heuc leiz-baaix dorngh, zeiz nyei haah. Wuov norm hnoi norm ziangh hoc, dongh deix naaiv aqv, mbuo buatc gaax, dongh ih zanc mv norm deix mbuo bieqc daaih nyei ziangh hoc wuov, Mbuo bieqc naaiv ziangh hoc buoz-ndoqv ziangv ih buatc, mbuo hiuv duqv haaix dauh nyei fai? A'jang yie haiz mbuo nyei fin-saeng, Yauh Ziou fin-saeng gorngv, yie oix bun norm zingh nyeic nyei naaic njiec. Se gorngv naaic njiec mv yietc naaiv, tov naaic muoc faaux zipv norm zingh nyeic. Sung jienv buoz naaic haaix dauh? Gueic Fouv, ok. Gueic Fouv se benx gomv biauv mienh laav zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux. Yie bieqc daaih liuz, ninh mbuo souv jienv saan, souv jienv ninh mbuo buoz wuov jienv naaiv mingh. Ninh gorngv naaiv zuqc hnangv nor zoux nor, zeiz nyei haah, naaiv saan haah, oix se gorngv yie m'zing mangc mv dorngc aqv. Ninh wuov jienv zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux jienv mingh. Liuz wuov buatc taux mbuo daaux dangh bieqc daaih nyei ziangh hoc, mv maaih pei njoux wuov, yie naaiv ih zanc mangc dorngx wuov, hiuv dauh slide door wuov, souv nzoih wuov yie naaic aqc faaux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei Tin-Hungh. Naaiv aac, Tin-Hungh longc mbuo zoux Tin-Hungh gong. Mbuo kouv nyei, mbuo ceix jienv naaiv jiu-baang mv hec, mv baac Tin-Hungh mv guangc mbuo. Yie taux mangc liuz nqa'haav nzunc, ndien singx, วันที่ 8 mv bei, ที่ 23 mv bei, yie mbuo oix hnangv buonv taux naaiv, buatc deix njongc baeqc zoih nzengc, buatc deix ga'naaiv zoux zoih nzengc, zoux hnyouv. Wuov nzunc yie longc nyei picture huing gormx nzengc, nyungc-nyungc mienh mbuo maaih nzengc. Yie nzuonx mingh yie zanc yie buatc taux mienh zoqc hnyouv mun daux gaux, kuv Tin-Hungh tengx mbuo henv. Mv baac zoux gorngv taux ndien gaux วันที่ 24, ndien gaux วันที่ 24 oix hnyouv buatc taux naaiv daaih yie zuqc doz. Ndien gaux วันที่ 24 dorh zuqc nyei gorx zuqc doz. Mbuo oix hnyouv buatc gorngv gormx daaih youz zoux mv baac laengz zingh Yunh Yaux fin-saeng, ninh tengx borqv zuqc doz nyei naaiv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo buatc norm fangx naaiv, se gorngv mbuo nyei za'eix, gorngv mbuo longc mbuo cong-mengh nor, mbuo zoux mv duqv yietc nyungc. Mv baac Tin-Hungh bun hnamv njiec taux mbuo nyei banh zeic zuqc yiem Tin-Hungh daaih, mbuo mangc gaax ih zanc naaiv. Bieqc daaih haaix nyungc yaac zoux ziangx nzengc, naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Weic naaiv Yesu za'gengh yiem naaiv nyei, naaiv yaac saa naaic sux aac, Tin-Hungh maiv guangc meih mbuo. Tin-Hungh maiv cuotv naaiv norm leiz-baaix dorngh. Tin-Hungh suiv cuotv mv dunh ndau. Tin-Hungh Ziouv Yesu bun cuotv seix ih hnoi yiem naaiv daaih, bun mbuo ih hnoi yiem naaiv zuangx ndiangx ndiangx nyei ziangh biouv, zuangx nyim nyim kuv nyaah, maiv yietc nyungc haih piatv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun saam sux mbuo, ceix fuqv mbuo yietc zungv ih hnoi, yietc zungv dongh wuov maaih cong-mengh, dongh wuov maaih za'eix, maaih Tin-Hungh bun mbuo fuqv camv nyei, mv baac bun ih zanc dauh daaih dorh deix nyungc zeiv daaih beiv bun mbuo mangc taux Ziouv Yesu cuotv seix njiec aengx gauh kouv yiem maaz-laanh. Mbuo daaih gomv norm biauv zuqc yiem maaz-laanh, mv baac mbuo ceix daaih zanc naaiv longx. Ziouv Yesu yiem maaz-laanh, mv baac ih zanc ninh cuotv seix daaih, ninh daic mingh zuqc dingv ziepc nzaangc jaax, daic buo hnoi panh nangh daaih zanc caux mbuo dongh yiem. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Jiex mingh ni, yie mangc taux da'nyeic ginc, da'nyeic ginc nyei naaiv, da'nyeic ginc nyei naaiv ninh gorngv taux Ziouv Yesu liepc dingc, Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Lugaa Sou 23 zaang 33 yiemc. Jang mbuo buatc nor zoux nyei mv zeiz? Jang mbuo buatc nor zoux nyei naaiv, yie mbuo mangc gaax Ging-Sou waac ninh gorngv mbuo. Ging-Sou waac ninh gorngv, ninh mbuo mingh taux norm dorngx mbuox heuc M'nqorngv-Korqv Dorngx, zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, aengx ding deix i dauh zuiz-mienh yiem Yesu nyei ga'hlen. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. Ziouv Yesu weic mbuo za'gengh kouv haic, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv Ziouv Yesu hnamv mbuo, zuqc hnamv Ziouv Yesu nduqc dauh. Ziouv Yesu cuotv seix weic mbuo yietc zungv. Ninh cuotv seix ninh zuqc yiem maaz-laanh. Yiem maaz-laanh hlo daaih zuqc mv ginv jiex, ninh zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax. Ding wuov ziepc nzaangc jaax dongh ninh ciangv nzaaux mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo yiem hmuangx nyei cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo, mbuo mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo yiem go yiem fai yiem haaix dauh yaac baac, mbuo jangx taux Ziouv Yesu ninh cuotv seix yiem maaz-laanh ding nyei, ding kouv laih hnomv nyei dorngx, mv ginv jiex ninh zuqc aengx ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo hnangv nor, weic mbuo mangc gaax. Ninh za'gengh kouv haic. Ninh gorngv taux, ninh gorngv ninh mbuo mingh taux norm dorngx mbuox heuc M'nqorngv-Korqv Dorngx, zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, dongh ih hnoi aqv. Naaiv saan sux ih hnoi, Tin-Hungh liepc norm dorngx daaih bun mbuo hnangv jiez gorn dauh daaih yiem wuov biauv zunh doz nor. Ndiev Neng Tin-Saauh Sic 2016 wuov zunh doz gorngv, se gorngv mbuo duqv leiz-baaix dorngh daaih nyungc-nyungc naaiv benx Tin-Hungh nyei biauv, benx Tin-Hungh nyei singx dinc, benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx. Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuiz-mienh. Liuz mbuo yietc zungv oix zuqc hnangv daaih longc norm dorngx benx cing-nzengc. Benx cing-nzengc nyei mv baac mbuo mv haih longc norm leiz-baaix dorngh, naaiv benx cing-nzengc dorngx. Mbuo mv haih longc norm leiz-baaix dorngh zoux ngaanh, hopv diuv, zoux ziex nyungc. Mv deix naaiv mbuo mv haih longc naaiv. Mv baac se gorngv hungh hienh, ninh mbuo fu'jueiv maaih dorngx ninh mbuo qiemx zuqc gorngv, qiemx zuqc mbuo dorngx, hoqc longc njaaux Ging-Sou fai njaaux sou njaaux hnangv nor, mbuo haih longc duqv nyei. Cuotv liuz njaaux sou fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh oix zuqc dingh gorngv mbuo zuqc fioux norm dorngx benx cing-nzengc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei biauv, benx Tin-Hungh nyei dorngx liuz. Naaiv weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, ninh zorqv yie dauh zuiz-mienh ding jienv meih ga'hlen, zorqv Yesu ding jienv mbuo lungh qangx, weic zuqc mbuo zuiz-mienh za'gengh baac kouv jiex jaax cun mi'aqv. Ziouv Yesu zuqc daaih div mbuo nyei. Ging-Sou gorngv, ninh daic yietc nzunc div mbuo yietc liuz nyei zuiz, meih mangc gaax kouv longx aqv. Hnangv nor bun mbuo cing mbuo, mbuo yietc zungv za'gengh oix zuqc bun Tin-Hungh gorngv, ih hnoi mbuo mv deix yietc zungv nyei, ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux mbuo. Tin-Hungh gorngv mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh fu'jueiv, ih hnoi mbuo yietc zungv benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv ih hnoi duqv zipv Tin-Hungh kuv fienx, yaac mbuo baaux nyei nzung gorngv nyei waac Tin-Hungh mv bun mbuo ndortv joux. Meih mbuo daaih nyei kouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh oix dorh mbuo nyei mbuox deix fiqv ziepc nzaangc ziangh maengc daan wuov, yietc liuz dorh yietc liuz goux mbuox. Bun mbuo yietc zungv maiv zuqc ndortv, yietc liuz maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nzauh kouv, bieqc siang-hnyangx mingh Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo dauh dauh benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh fu'jueiv, zoux Tin-Hungh gong henv jienv mingh douc. Wuov laengz zingh Tin-Hungh naaiv zeiz nyei fai? Naaiv Tin-Hungh gorngv zeiz nyei. Mbuo diev kouv nyei ziangh hoc, zeiz nyei jiex daaih, naaiv mbuo ziangh hoc diev nyei kouv nyei ziangh hoc, hnangv diev kouv ziangh hnangv Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax nor. Mbuo diev kouv ziangh hoc maaih mbuo zoux naaiv norm biauv naaiv maaih ziangh hoc mbuo lungh muonz maaih deix bueix 1 mong, maaih deix bueix 2 mong, maaih deix ziangh hoc zoux bueix mv jorm jangx gorngv yie norm dorngx yie ding hnyouv ding, norm dorngx yie ding hnyouv ndiangx, norm dorngx yie zoux hnyouv yie zuqc zoux sou zorqv porv miev daaih hnangv naaiv zoux. Mbuo zungv bueix mv jorm hnangv Ziouv Yesu diev kouv. Mv baac ih zanc ziangh hoc, ih zanc ziangh hoc mbuo duqv zueiz zuqc haaix naaiv hnangv nor. Hnangv Ziouv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax biopv jienv buo hnoi pa'nangh daaih. Ih hnoi ziangh hoc naaiv bun mbuo zungv pa'nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nor. Maiv zeiz gorngv yietc liuz biopv wuov zouv gu'nyuoz, buo hnoi hnangv pa'nangh daaih. Ih hnoi naaiv mbuo zungv nangh daaih mbuo mbuo diuh diuh gorqv, diuh diuh jongc, norm norm diuh diuh ndiangx, yiem naaiv gu'nyuoz naaiv diuh diuh mbuo zungv saauv duqv nzengc. Weic zuqc gorngv norm dorngx wuonv, norm dorngx wuonv, diuh ding ndaauv, diuh ding ndaauv, mbuo zungv hiuv duqv nzengc. Ziouv Yesu gorngv hiuv duqv ninh dongh mbuo ding norm dorngx naaiv cing-nzengc, cing-nzengc Ziouv Yesu hiuv nzengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, hnangv Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Mbuo buatc taux guanh mienh daaih mangc liuz, ninh mbuo daux gaux weic mbuo, tengx jienv mbuo ganh jiu-baang ceix norm leiz-baaix dorngh, henv faaux daaih laengz zingh Tin-Hungh liuz jiex mingh ni. Hnangv naaic Ziouv Yesu mbuo zuqc hnangv zoux, za'gengh duqv kuv, duqv la'kuqv, lungh ndorm lungh muonz haaix zanc yaac baac, da'faanh mbuo maaih qiex tauv Tin-Hungh, zuqc jangx taux Tin-Hungh. Yiem naaiv zeiz nyei fai? Maaih buo joux waac yiem naaiv ninh gorngv taux hnamv Ziouv Yesu nduqc dauh. Ninh gorngv dongh naaiv aqv, daux gaux caux Ziouv. Daux gaux caux Ziouv zoux hnyouv, caux Ziouv gorngv waac, nitv jienv Ziouv, nitv jienv Ziouv Yesu. Za'gengh mbuo daaih buatc taux, mbuo daux gaux mbuo mv buatc lorqc, mv baac mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax, ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax jiex daaih ziangh hoc diev kouv. Mbuo ninh weic mbuo diev kouv, mbuo zuqc daux gaux weic ninh. Ninh guinh nqaang daaih mangc mbuo, ninh hungx jienv mbuo daaih. Dongh mv zuqc nor mbuo zungv zipv Tin-Hungh fuqv aqv, mienh muoz-doic. Ih hnoi Tin-Hungh ziangh jienv, yaac Ziouv Yesu ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh daux gaux nzuonx njoux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh jiex mingh zeiz nyei fai? Liuz da'faam joux waac, da'faam joux waac ninh gorngv taux Tin-Hungh bun Yesu aengx nangh daaih, aengx nangh daaih weic mbuo, weic mbuo. Gong-Zoh sou da'2 zaang 24 yiemc. Ninh hnangv gorngv mbuo, ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. O, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv Yesu ninh nangh daaih, ih hnoi hnangv jangx sux mbuo, zaanc mbuo, mbuo zungv guaih nyei waac, dongh mbuo mau nyei dorngx jiex nzengc aqv. Mbuo mau nyei dorngx jiex nzengc, ih hnoi mbuo henv jiez daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien aqv. Hnangv naaiv bun mbuo ih hnoi za'gengh dongh wuov maiv nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh jienv aqv. Nyungc-nyungc bun Tin-Hungh hingh jiex nzengc aqv. Hnangv naaiv ih hnoi bun mbuo jangx taux gorngv meih mbuo nyei zeqc naanc, dongh mbuo kouv, dongh mbuo loz-bueix njormh, zuqc jiez sin mbenc mbuo maaih leiz-baaix dorngh jiex nzengc aqv. Yiem naaiv dauh za'eix mbenc Ging-Sou, dauh za'eix yungz mbuo ba'gi yungh, lorz lai hnaangx yungz mbuo ba'gi yungh, henv jienv meix douc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo yietc zungv ih hnoi buatc taux naaiv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv. Yie jienv mingh ni, yie taux ninh gorngv taux Ziouv Yesu gorngv hnangv, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Tin-Hungh bun Yesu nangh daaih, aengx nangh daaih weic mbuo, se bun taux mbuo za'gengh zien nyei. Ninh gorngv, biaux duqv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Mbuo buatc daaih za'gengh zeiz nyei, mbuo buatc fin-mienh panh nangh daaih ziangh hoc, yiem buo hnoi kuotv cuotv daaih ziangh hoc, fin-mienh nyei zorqv mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc, zorqv benx bungx nqoi daaih yiem horpc Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo bungx dingc aqv, Tin-Hungh oix tengx meih mbuo yiem naaiv kungx ceix sienx fim, ceix baengh orn, bun naaic mbuo bun norm First Mienh Church yietc liuz henv, yietc liuz wangc siangx, souv wuov yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tov Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz jiex mingh ni, taux da'feix ginc, taux da'feix ginc ninh gorngv taux zorqv ninh nyei Dorn, zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, naaiv se nzaangc muonc daaih nyei, mv baac tov mbuo tengx jienv doqc dangh oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux, mbuo mbuo zueiz lauh aqv, mbuo mv zuqc gorngv waac, mbuo yaac zingh nyuiz. Mbuo cingx dongh zanc nyei doqc oc. Naaiv mbuo dangx jangx duqv hnyouv hnyouv nzengc mi'aqv, mv maaih joux biaux ndutv. Mbuo dongh zanc ceix doqc yiemc, doqc yiemc deix Ging-Sou, mv zeiz mbuo maiv nyungc ceix zoux ni oc. Nzunc hnoi mbuo ceix zoux nyungc oc, mbuo juangc jienv doqc. Okay, yietc, i, buo. Tin-Hungh ndongc haaix naaiv hnamv ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun meih mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix baamh mienh duqv njoux hnangv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx yie haiz mbuo doqc duqv bui nyei, mbuo mv dorngc mv baac yie zuqc dorngc oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv bun mbuo cing mbuo gorngv ih hnoi Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo zuiz-mienh, bun ninh ndoqc Dorn cuotv seix ih hnoi daaih weic mbuo njoux mbuo. Mv baac cuotv seix daaih ninh, yie jangx zuqc Ging-Sou gorngv, Lugaa Sou 2 zaang, 2 zaang 38, 40 ninh gorngv taux Ziouv Yesu buangv 12 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo Ye^lu^saa^lem Zingh jiex siex maengc zipv. Yesu buangv 12 hnyangx nyei ziangh hoc mingh zoux liuz nzuonx, nzuonx ziangh hoc ninh nyei die ninh maa mbuo nzuonx yietc hnoi hmuangx. Gu'nyuoz nqaang lorz mv buatc ninh nyei dorn aqv. Lorz mv buatc ninh dorn nyei ziangh hoc, ninh mbuo da'gaang aengx nzuonx mingh lorz taux da'faam hnoi, lorz buatc ninh nyei dorn yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, wuov fu-sux Tin-Hungh. Ninh nyei dorn, ninh nyei die ninh maa gorngv, Meih zoux hnyouv hnangv naaic zoux? Meih hnangv naaic zoux bun yie mbuo ndongc haaix zaux duqv kouv? Ninh gu'nyuoz nqaang dau ninh maa mbuo gorngv, Meih mbuo hnangv zuqc nzauh yie. Yie zuqc zaangc, yie hoqc zaangc yie nyei die mbuo, zaangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mbuo mv deix yietc zungv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih yaac mbuo mv gaengh gox deix, mbuo mv deix. Mbuo sienx Tin-Hungh mv gaengh gox deix. Da'faanh mbuo jiu-baang, da'faanh mbuo jiu-baang, oix zuqc hnangv Ziouv Yesu 12 hnyangx nor, meih mbuo mingh taux haaix yaac baac, buatc maaih mienh zoux leiz-baaix, meih tiux bieqc mingh zoux leiz-baaix. Zoux baac leiz-baaix liuz maaih Sunday school, meih zungv tiux bieqc Sunday school mingh hoqc. Fingx norm-norm leiz-baaix dorngh, norm-norm jiu-baang naaic, mbuo zuqc maaih Sunday school. Maaih Sunday school, haih zoux leiz-baaix. Mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei gorn-ndoqv, Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc bieqc Sunday school, hoqc Ging-Sou dapv buangv mbuo hnyouv. Mienh zunh doz maaih deix mienh gorngv, Wuov naaic ninh mbuo longc Ging-Sou hemx yie, ninh mbuo longc Ging-Sou gorngv doqc yie. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou camv nyei, camv nyei, camv, camv nyei nor, naaic ninh kungx dorh Tin-Hungh nyei zingh ginx gorngv mbuo muangx. Ninh maiv zeiz longc Ging-Sou hemx mbuo, mv zeiz longc Ging-Sou gorngv doqc mbuo. Haaix zuqc gorngv haaix dauh zoux gorngv yietc norm leiz-baaix, Ging-Sou maiv haih, Ging-Sou zuqc yietc joux nor zuqc maiv zuqc daux gaux. Se gorngv mingh taux hnangv dorh zoux gorngv leiz-baaix, Ging-Sou kungx hemx yie nor, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou nyei waac zuqc yie. Hnangv naaiv Ziouv Yesu nyei waac, Ziouv Yesu nyei mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo maiv zeiz gorngv kungx kungx gorngv mingh gorngv mv duqv joux waac longx haic, mv zeiz. Se gorngv mbuo gorngv mv duqv joux, daux gaux Tin-Hungh zuqc gaav yie mingh gorngv zaangc duqv joux. Se gorngv yie mingh gorngv haiz mienh kungx hemx yie, gorngv doqc yie, gorngv nyei ziex nyungc kungx zuqc yie nor, laengz zingh Tin-Hungh bun yie zuqc haiz mienh gauh camv deix, gauh camv deix. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic bun mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu gengh, Tin-Hungh gengh hnamv gorngv mbuo, bun Ziouv Yesu jiex naaiv baamh gen, ninh oix zuqc daic, ninh panh nangh daaih, ninh yietc liuz caux mbuo yiem, njoux mbuo taux, goux mbuo taux duqv taux yietc liuz seix. Zeiz nyei fai? Taux naaiv gorngv taux setv mueiz waac. Gorngv taux setv mueiz waac mbuo buatc taux, setv mueiz waac ninh gorngv taux Tin-Hungh longc naaiv hnamv lungh ndiev mienh. Mbuo buatc taux gengh ninh gengh hnamv haic mbuo. Da'nyeic joux waac, Tin-Hungh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen, se dongh ih hnoi aqv. Weic mbuo daaih nyei yietc zungv zorqv mbuo nyei maengc janx bun Ziouv Yesu cuotv seix dongh ih hnoi. Ninh paaiv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, mbuo daaih fu-sux Ziouv Yesu, mbuo mv zuqc ndortv buonv. Da'faam joux waac, haaix dauh sienx kaux Giduc Tin-Hungh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc gaax, yiem naaiv lungh ndiev maiv haaix dauh njaaux mbuo haih gorngv duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv daic daic mi'aqv, cuotv seix daaih ziangh ziangh aqv, naaiv maiv haaix dauh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac maaih dauh Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mbuo sienx kaux yie nor duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haaix dauh mv oix sienx? Mbuo sienx Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh bun duqv yietc liuz nyei maengc. Zoux haaix duqv yietc liuz nyei maengc? Mienh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo yaac zuqc daic nyei, mbuo hnangv duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei. Mbuo cuotv seix daaih, daic yietc nzunc hnangv. Mbuo yietc liuz ziangh jienv, mbuo nyei sin se daic hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv daic, yiem guangc tin-dorngh. Hnangv naaiv mbuo Tin-Hungh mienh mauv nyei mauv se dongh naaiv aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv, ninh cingx gorngv, ninh mbuo oix cuotv buoz heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ih hnoi Ziouv Yesu yaac zeiz, I^maa^nu^en yaac zeiz. Ih hnoi Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh yiem. Mv zeiz caux yie, caux meih dauh dauh m'jangc m'sieqv domh mienh fu'jueiv. Ih hnoi Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'1 zaang 23 yiemc gorngv, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Zeiz nyei fai? Mbuo nyei die yaac maiv caux mbuo yiem yietc liuz. Mbuo nyei maa yaac maiv caux mbuo yiem yietc liuz. Mbuo nyei gorx yaac maiv caux mbuo yiem yietc liuz. Maaih dauh Tin-Hungh haih caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic nyei ni, taux naaiv benx nqa'haav laai nyei waac. Nqa'haav laai nyei waac gorngv taux mbuo hnamv Ziouv Yesu nduqc dauh. Mbuo jangx taux, jangx mbuo doqc Ephesians chapter 6 verse 24 wuov, Ziouv Yesu cuotv seix weic mbuo. Se jangx mbuo doqc I^saa^yaa Sou da'9 zaang da'6 yiemc. Ninh cingx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh caux mbuo yiem, 23 zeiz nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh daaih nyei mienh caux maiv daaih nyei mienh. Da'faam joux waac, yiem naaiv lungh ndiev, dongh sienx Tin-Hungh nyei caux maiv sienx Tin-Hungh nyei, yaac bun Ziouv Yesu cuotv seix weic njoux mbuo dauh dauh. Ging-Sou daaih gorngv jiex laengz jienv gorngv, zaih deix nziouv deix, mv gunv m'jangc m'sieqv, dauh dauh oix zuqc nzuonx daaih benx Ziouv Yesu fu'jueiv. Yie cingx gorngv taux mbuo sienx nyei caux maiv sienx nyei, dauh dauh Tin-Hungh ceix fuqv bun. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun norm jiu-baang. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yie gorngv taux, yie mbuo gorngv taux deix, naaiv se Ging-Sou jauv cingx naaiv, tov Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo buatc taux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, Maa^li^yaa hlorpv jienv Ziouv Yesu. Ninh hlorpv weic Ziouv, Maa^li^yaa fai? Ninh hlorpv weic haaix dauh? Daaih Ziouv Yesu ninh hlorpv jienv naaiv weic mbuo. Naaiv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ih hnoi nyei ziangh hoc, yie mbuo gorngv taux, se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv, laengz zingh Tin-Hungh haic. Ih zanc yie mbuo se laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo dauh dauh mienh duqv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih ziangh hoc liuz, yie ganh yie mv maaih qaqv. Da'yietv, yie benx nqa'haav laai dauh fu'jueiv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi gorngv taux First Mien Church yiem Redding. Ih hnoi Tin-Hungh bun yie mbuo biei muoz, bun yie dauh gorx Fuqv Hinv, bun yie gorx-mbu'ndongx Fuqv Wangc, aengx bun yie dorc Muangx Ciang, caux jienv norm fu'jueiv ih hnoi ziangh hoc, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo nyei lauh haic, mv gaamv deix yie mbuo biei muoz nyei norm dorngx. Mv baac ih hnoi bun yie mbuo biei muoz yiem naaiv, cuotv liuz yie mbuo biei muoz aengx maaih nyei auv. Nyei auv za'gengh tengx nzengc yie, zuqc yie buatc meih nyei auv yaac zeiz, naaic nyei auv yaac zeiz, zoux haaix nyungc yaac tengx mbuo. Aeqv, mbuo zoux fin-saeng nyei auv, daaih nyei auv maaih noic gorx. Aeqv, yie jangx taux nyei auv yaac gengh maaih noic haic. Haaix zanc yaac mbenc ziangx hnaangx gorngv, Ong aac, hnaangx ziangx aqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun nyei auv maaih noic nyei hnamv yie, bun yie maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong. Yaac laengz zingh orn hnyouv guanh nyei fin-saeng, Zoih Hin, Yunh Yauz fin-saeng, caux jienv Guei Zoih fin-saeng. Ih hnoi Yie aengx duqv zipv yie mbuo gorx Fu Mengh fin-saeng duqv haiz faix-fiuv nyei Tin-Hungh nyei bou, taan Tin-Hungh nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx meih mbuo, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo deix orn hnyouv guanh nyei fin-saeng. Aengx caux mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz yiem norm-norm jiu-baang, yiem go yiem fatv, jiu-baang hlo jiu-baang faix, Tin-Hungh gorngv naaiv yietc zungv benx ninh nyei sin. Jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei sin, meih mbuo yietc zungv longc hnyouv taaih Tin-Hungh. Yiem ih hnoi jiex liuz Tin-Hungh ganh tengx meih mbuo, dorh meih mbuo. Aengx meih mbuo yaac tov Tin-Hungh, meih mbuo daux gaux zuqc weic yie. Maiv gunv ih hnoi yie taan nyei Ging-Sou hnangv dorh ziepc zuiz, meih mbuo tov mbuo guangc nyei zuiz. Dongh haaix hnangv dorh Tin-Hungh nyei waac haih zuqc mbuo, yie zuqc yiem ih hnoi jiex yie zoux Tin-Hungh gong, nzunc duqv dingh, oix zuqc zoux. Tin-Hungh gorngv zuqc mingh, 2018 oix zuqc mingh. Tin-Hungh gorngv yie zuqc koi Sunday school, zuqc koi. Njaaux Sunday school yie zuqc njaaux. Zoux hnyouv, sienx Yesu cuotv seix yiem maaz-laanh, jiex nyai, jiex nyai jiex kouv weic mbuo. Mbuo zoux bun Ziouv Yesu mbuo duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Hnangv jiu zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih dongh nernh jiex Ziouv. Yie maiv hnyouv guanh nyei bieiv seiv daaih ceng dangh yie mbuo gorngv deix hnyouv waac. Ceng yaac ziouc fin-saeng. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, mbuo daaih yietc hnoi jauv, daaih yietc hnoi nyei gong maaih deix. Yie hnamv daaih mv zeiz dauh dauh duqv kungx, maaih deix corc tov gong cuotv daaih, maaih deix corc yie wuov caangv jienv daaih oc, daaih nzuonx mingh zoux gong yaac maaih nyei. Yie wuov se gorngv hnangv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hnangv nor, mbuo mv haih gapv mv duqv norm hnoi naaiv. Mbuo ih hnoi zoux nyei weic ceng Tin-Hungh. Mbuo njiec buonv daaih camv nyei oc, mbuo mv daan ndortv ndo wuov zinh nyaanh dapv cie nyei youh hnangv, mbuo njiec qaqv, mbuo njiec ziangh hoc, mbuo njiec m'njormh jaax ziex nyungc. Daan baac mbuo nzuonx maengx mbuo mv ndortv buonv, mbuo duqv Ging-Sou nyei waac dorh jienv, an jienv mingh hnyouv dorh jienv nzuonx. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv gaux dorh nzuonx biauv hnangv nor, gengh hnangv nor. Ih hnamv daaih mbuo duqv gaux Tin-Hungh nyei waac ih hnoi yiem mv deix Ging-Sou naaiv oc. Mbuo haiz ninh mbuo zoux zingh ginx, mbuo haiz ninh mbuo gorngv taux jiu-baang nyei jauv-louc ziex nyungc nyei longx haic bun mbuo. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo haaix zanc yaac mbenc jienv ndo nyei wuov mv nyungc ziangh hoc mbuo lorz qangx gapv zunv doic hnangv nor ceng Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Yie maiv haih gorngv hiuv gauh camv naaiv ndo nyei wuov, mv hiuv duqv ndo nyei wuov, yaac ziouc fin-saeng meih heuc yie gorngv haaix nyungc bei. Ndo nyei wuov, mbuo daux gaux weic mv norm ziangh hoc aqv liuz aqv, ndo wuov yietc zungv orn hnyouv guanh nyei fin-saeng wuov deix duqv gaengh cuotv ndaangc oc. Mbuo yietc zungv cuotv mingh zorqv lai-hnaangx nyanc la'haaix yaac ok longx nyei yaac mingh aqv ndo nyei wuov. Mv baac orn hnyouv guanh nyei fin-saeng wuov deix duqv gaengh mingh, ninh mbuo mv bun mbuo nyanc ih hnoi, mv hiuv duqv zoux dorngc mbuo haaix nyungc bei. Mbuo yiem jienv naaiv nor, hnangv naaiv norm ziangh hoc juix bun wuov nyei Zoih Hin fin-saeng. Mbuo maaih diuh nzung baaix, ok, nyei baaix diuh nzung liuz daaih oc. Tov wuov nyei mbuo dorh nzung nyei mienh daaih oc. Yesu nduqc dauh hnangv oc. Yie mv gorngv haaix nyungc weic zuqc yie maaih buonc benx Tin-Hungh bou duqv faaux naaiv taan Ging-Sou nyei waac. Mv baac yie haiz maiv la'kuqv weic zuqc jiez gorn doqc ziangx Ging-Sou gorngv zoux Tin-Hungh gong aqv, nyei gorx yaac dingh, jiu-baang gorngv heuc zoux, mv baac yie mv dingc hnyouv. Liuz yie mingh taux naaic nyei ong-daa, nyei ong-daa gorngv, Weiv aac, meih doqc ziangx sou aqv, jiu-baang maiv dorngx kaux meih zoux Tin-Hungh gong mingh douc. Ninh gorngv, Weiv aac, meih zoux duqv nyei. Tin-Hungh tengx meih zoux duqv nyei. Maaih nyei ong-daa zengx waac gorngv heuc yie zuqc zoux. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei ong-daa, ninh heuc yie borqv jienv zoux nyei gorx nyei gong, yie zoux taux nor, mv gunv zuqc deix dorngc deix sueih Tin-Hungh ganh longc yie. Mv baac hnangv naaiv nyei ong-daa mv yiem naaiv aqv. Nyei ong-daa mingh tin-dorngh liuz aqv. Mv baac yie gauh oix laengz zingh jiex se, yie oix laengz zingh nyei maa, nyei maa diev. Mangc gunv yie yiem baac, meih mangc jienv yie mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv mangc. Yie oix laengz zingh meih mbuo yietc zungv dongh daaih tengx yie mbuo zoux, daaih tengx yie mbuo mbenc lai-hnaangx wuov deix oc. Yie mbuo ganh zuqc gorngv mv maaih meih mbuo nor, yie mbuo zoux mv cuotv aqv. Meih mbuo hnamv yie mbuo, meih mbuo daaih tengx jienv yie mbuo mbenc lai-hnaangx, zipv yietc zungv meih mbuo mienh muoz, yie mbuo za'gengh mv haih huix meih mbuo nyei en-zingh, haih gorngv mbuox meih mbuo laengz zingh. Tov Tin-Hungh beu jienv meih mbuo nzuonx. Liuz yie naaiv mingh bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh maaih fuqv maaih orn-lorqc, maaih Tin-Hungh aengx nzie jienv meih mbuo nyei jiu-baang yietc liuz yietc seix oc. Laengz zingh meih mbuo camv gauh tengx jienv yie mbuo. And then yie mbuo gorngv nzauh heix mbenc mv jiex nor, mv baac mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix fungx meih mbuo yietc zungv daaih tengx jienv yie mbuo zoux duqv cuotv nyei oc. Za'gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh nyei za'eix oc. Za'gengh laengz zingh, laengz zingh, yie gorngv taux naaic, yie mbuo jiu-baang mienh gengh-soux, mbuo za'gengh daaih taux da'buoqc jienv soux, taux naaic gaax suov zoux haaix nyungc nor oc, gengh laengz zingh gorngv mbuo camv gauh, gengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo gengh mv maaih mbuo, mv duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv, gengh hiuv Tin-Hungh haiz hnamv yie mbuo, gengh laengz zingh haic gorngv. Ndaangc mbuo daux gaux, ih hnoi mbuo daaih zipv haaix nyungc? Ih hnoi mbuo daaih zipv yie Tin-Hungh nyei zingh nyeic seix hnangv. Mbuo yietc zungv daaih zipv Tin-Hungh zingh nyeic, jangx mbuo haiz Tin-Hungh nyei bou taan mbuo gorngv Tin-Hungh nyei zingh nyeic se bun hnamv ninh mbuo. Ih hnoi mbuo yietc zungv dorh jienv hnamv nzuonx mingh longc yiem mbuo hmuangv doic, longc yiem mbuo jiu-baang, ceix mbuo jiu-baang. Dongh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen juix hnamv bun mbuo wuov. Bun mbuo mv duqv la'kuqv oc, jangx jienv. Haaix nyungc mbuo la'kuqv mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic mv dungx la'kuqv oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. I'm the MC, the host, and the videographer, man. Yeah. Everything today, huh? Yeah. Nor mbuo zorqv jienv mbuo nzuonx nor, zingx nyuiz nyanc popcorn yaac nyei. Hello. Yeah. O, mbuo bouh dorn zueiz nyei. Dauh dorn aav, mbuo bouh dorn bun zueiz oc. Dorn deix aqv.